Tsawrmyanr jaceuq ma. Nymrcif aryamq lafkhoer tiq yamq ngamaf parya tae milar-awr nae, nawq-anr car-awr jaceuq-eu maqaer, nawq-euq yaerbof yaerdawq dzawgeuf-eu gharduq maqaer, Miqyaer ngamaf danlar taq-euq ma. Yawshawr saflar ngamaf ghanrcae jawr nae sheuqghae naeqlaf. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawr tiqpov taev naeqlaf saer ma-awq. Tiqpov. Aer, povloer pavlaer laer pardov-a. Nyiq pov. Nyiq pov aqcuiv maqga nya. Tiqpov. Aer, ok, tov nar lafkhawr taev taev-aer garnyae nyae nyae aqduimaf Miqyaer-anr car-awr jaceuq lar ma-awq. Haiq laer janr hawsher. Her ho. Garnyae jir binyae mawf nya le. Cuif nuikhof-aq uicuiv laer luvlaf-eu yawteq gharduq dur nga, ngamaf jir luvlaf-anr maqnya mirnae maqsiq. Arlawq, guiqlanq yawdzanr ngae sher. Dzaq mirnae, ngar jir garnyae nyae-anr maqnya nya le. Guiqlanq yawdzanr dzaq mirnae laqkhaq caer nya-eu laer de. Guiqlanq yawdzanr uqyaer aqjox yaer-aq, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nav byankhar luf-aer mawf-eu, yawqghaq nav khoertav byankhar luf laer-eu nar, her ho, her ho, guiqlanq hageuf ma. Her ho garnyae nyae saer ma-aer. Nawr aqjox nyae nya nya nya. Aqjox nyae nya nya nya-eu Miqyaer jaceuq ma. Aqmeq ma-aer khaq. Yawqghaq navluf garnyae nyae nya lar jir-aq. Tsawrpaq garnyae-eu bymr nyae-awr Miqyaer-anr car jaceuq ma. Aerkhawf yaerbof tiqdeuv gui mawf nya arlawq, maeqhu paw le gharduq yaerbof heudeuv lafkhoer. Ok, Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 40 lafkhoer laer aertaq arlawq. Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a laer aertaq. Aqduimaf kharmr kharshar jeq dawqtawvluf jan-anr lafkhoer mr kar-euq aqmeq. Jan nar pyeufler mae. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov yawqjeq navluf pyeufler mae arlawq. Aqduimaf garnyae nyae nyae lafkhawr taev taev mawrdo luvluv-aer Miqyaer-anr jaceuq lar ma ma-aer. Aqmeq. Guiqlanq yawdzanr zaq mirnae laqkhaq caer nya. Guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yaerlaer. Guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav byankhar luf. Guiqlanq yawdzanr. Guiqlanq yawdzanr zaq mirnae laqkhaq caer. Guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yaerlaer. Guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav byankhar luf. Her ho. Her ho, guiqlanq hageuf ma. Her ho, guiqlanq yawdzanr zaq. Her ho, garnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Her ho. Her ho, guiqlanq hageuf ma. Her ho, guiqlanq yawdzanr zaq. Her ho, garnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Tiqpov tiq guiqlanq yawdzanr zaq mirnae. Guiqlanq yawdzanr zaq mirnae laqkhaq caer. Guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yaerlaer. Guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav byankhar luf. Tiqpov tiq guiqlanq yawdzanr. Guiqlanq yawdzanr zaq mirnae laqkhaq caer. Guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yaerlaer. Guiqlanq yawdzanr yawqghaq nar khoertav byankhar luf. Her ho-aer. Her ho, guiqlanq hageuf ma. Her ho, guiqlanq yawdzanr zaq. Her ho, garnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Her ho, her ho. Her ho, guiqlanq hageuf ma. Her ho, guiqlanq yawdzanr zaq. Her ho, garnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Her ho, her ho, yawkhav khav-aer. Her ho, guiqlanq hageuf ma. Her ho, guiqlanq yawdzanr zaq. Her ho, garnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Garnyae nyae-awr. Garnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Garnyae nyae-awr. Garnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Aqmeq. Nyaef gar hawmuiq-eu laer-aq, daqsaqlaq lor gar narhaq-aer-awq maqngeur nar, laer video laer tawqtaq maeq arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq mawrdo arsaer khar baetaq heu dawqtawvluf Miqyaer-anr bi jaceuq-eu gharduq mae. Aqlaf bafdir-eu maqsaqdawr, garnyae nyae-eu mawrdo luvlaf-eu, maqsaf dawr arlawq. Yawbanq yawlaeq mr-eu maqngeur, Miqyaer-anr jaceuq-eu gar nae-aq jan par saf dawr-eu. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Aqnymr nuima tsof ngae ni aqduimaf tiqkhaeq jawrlar kar-eu. Nuima tsof ngae ni tiqkhaeq jawr ma arlawq. Miqyaer, uqmir bae-eu Miqyaer pyeuf-awr aqdui-anr baenaeq laf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Uqmir-euq maeqhu daefluf-eu Aqda Miqyaer, iqnan keuvni aqyawf aqduimaf naeq-aer jawrluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqghaq navnav tiqjeqpaq-anr guvluf-eu lafkhoer jawr nae, ghawqshar shaq-aer ghae-eu lafkhoer jawrluf-awr tiqjeqpaq khavbae piluf-eu ngeur nar, haeqnymr aqduimaf Miqyaer-anr anaeq dzawrnaeq-eu tiq yamq bipyeuf kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, aqdui-euq ghoeduq aqdui-euq logur pyeuf mae. Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf mae arlawq. Miqyaer-euq maeqhu aqda-anr bae ghae mae. Nawr dawq pyeuf-awr Miqyaer nae jawr mae. Uqmir-eu lafkhoer jav-eu khanqsaer deuq, Yeqsur Kali pyeuf-awr oe-eu mae. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqcir taef nya. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Mqtav-eu lafkhoer ngaq ha yajawr ni, Yeqsur nawr mirtsaq-eu mae. Ngaq-euq iqbax huiqdui dui-eu khawf, nawq gar dzer huiq tae-eu mae. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqcir taef nya. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shuir-awr ghofdaef lar-eu mae. Pyeuflar dzaeq mawr nae, mqtav naqgur-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq-eu mae. Ghaqkhaer ghaq nawr mae, ghaqlaer ghaq nawr mae, lif-eu maqbaw ni uvlanr luf-eu mae. Uvlanr tiq nawr mae, khanqsaer bawq nawr mae, baoq heu nawr muiq-eu tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Aqnavni heu tsawrmyanr nga, aqnavni heu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni heu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqcir taef nya. Aqnavni heu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shuir-awr ghofdaef lar-eu mae. Pyeuflar dzaeq mawr nae, mqtav naqgur-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq-eu mae. Aqnavni heu tsawrmyanr nga, aqnavni heu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-anr shawr byan ngaq-euq Sanqpaq, arnavni heu shawr byan nar, tiqjeq maqcir taef nya. Arnavni heu shawr byan ngar, Sanqpaq Yeqsur shawr byan. Arnavni heu shawr byan ngar, Sanqpaq Yeqsur shawr byan. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga. Yeqsur Kali-or, nawq-euq tsawrmyanr muiq-eu laer-a, muiq-eu laer-a. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr maqghaqler-eu tiqjeq-iq maqjav. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr baqda mirnae maqpyeuf ler-eu tiqjeq-iq maqjav. Aqyuif aqnyir dawq nymrcif aqduimaf noeqkeuv-eu lafkhoer guiqlanq tiqkawv bi shar caw mawf mir-a arlawq. Nawq-euq ngaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq nawq-euq nymrkhanq zaq maqngeur nar nawr siqnya-eu tiqghaq navnav jawrsar maqdov-eu jeq-anr shaqluf-a lor, nargawr daqluf-a lor. Haeq heudeuq gharduq guiqlanq shar caw lar kar-eu. Ghawqmya pov mawrdo shiqshaq jawrsar maqdov maqngeur nar nargawr myaq-eu tiqjeqpaq laef ghaq luf-eu baqda mirnae la laq, aqjeq-eu baoq baqda mirnae la, aqjeq-eu baqda mirnae la, nymrcif aryamq zmq-awr nae heudeuq-anr noeqkeuv-awr nae tersar lawqlawr aqduimaf guiqlanq shar caw lar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-aq, Yahweh Rapha. Miqyaer-or, nargawr lavsav taqnya-eu Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr tiqmyanr taef mae. Ngamaf nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoe ma. Miqyaer-or, haeq ngamaf-euq ghanrcae tiqghaq navnav jawrsar maqdov luf-eu jawrluf-eu ngeur nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr taqler luf-ur. Nawr lavsav taqnaeq laf. Aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae narluf gawrluf-eu gar yadaq luf-eu maqkaq, nawq-euq baoq-anr ngamaf ghoe ma Miqyaer-or. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae taqler luf-ur. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae puirpyaeq-eu jeq zaluf-ur Miqyaer-or de. Aqgeu dzerdzaq-anr nae bi paftawf taq-awr, aqgeu jeq nargawr lafkhoer shaqluf law maqkaq, nymrcif Yeqsur Kali-euq baoq-anr ngamaf par ghoe lar ma. Miqyaer-or, nawq-aq lar anaeq ma. Haeq gar yaerdawq khawqnymr jawrluf-eu jar nar tirdeuq, aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae shaqzanq nargawr daqluf-eu law maqkaq, zaq maqaer, yaerbof dzawzaq maqaer, jar nar tir maqaer, Miqyaer-or, nawq-aq lar anaeq ma. Hawr-eu gar jawrluf-eu ABS 36 heu ghanrcae maqaer, aqyawfmaf aqyuif aqnyir maqaer, tiqghaq navnav shaqzanq nargawr lafkhoer daqluf-eu ngeur nar, Miqyaer-or, nawq-anr ghoe ma de. Nawr lavsav taq-eu jeq-anr hageuf ma Miqyaer-or. Nawr lavsav taq-eu jeq-anr hageuf ma. Nawr lavsav taq-eu jeq-anr hageuf ma Miqyaer-or. Shawrshawr hawr-eu mqtav ghaqkhaer, dawqpae shir-awr myavtaq-eu mae. Miqyaer yawzaq-eu maeqshi, yawqghaq nav yawzeu baw nae, nawq-anr yawzeu baw ma, nawq-anr yawzeu baw ma, nawq-anr yawzeu baw ma. Shawrshawr hawr-eu mqtav ghaqkhaer, nawq maeqshi-awr myavtaq-eu mae. Miqyaer yawzaq-eu maeqshi, yawqghaq nav yawzeu baw nae, shar jaceuq nawq taef uqduq tanq ngeur-awr, nawq taef uqduq tanq taq mae. Yawjeq nav nawq nae oe-awr nae, yawjeq nav nawq gharduq mae, yawshaef khanqsaer-a nawq-eu mae. Shawrshawr hawr-eu mqtav ghaqkhaer, nawq maeqshi-awr myavtaq-eu mae. Miqyaer yawzaq-eu maeqshi, yawqghaq nav yawzeu baw nae, shar jaceuq taef-aer uqduq tanqnymr-awr, nawr taef-aer uqduq tanq taq nae, yawdzer nar nawr nae oe-awr nae, yawdzer nar nawr gharduq mae, yawshaef khanqsaer aqnawr-eu mae. Tiqnan ghaq guiqlanq shar-awr nawr uqduq tanq ma. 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 Nawr taef-aer uqduq tanq-awr, nawr taef-aer uqduq tanq shaq mae. Yawdzer nar nawr nae oe-awr nae, yawdzer nar nawr gharduq mae, yawshaef khanqsaer aqnawr-eu mae. Yawdzer nar nawr nae oe-awr nae, yawdzer nar nawr gharduq mae, yawshaef khanqsaer aqnawr-eu mae. Yawqjeq navluf nawq-anr nae oe-awr, yawqjeq navluf nawq-eu gharduq mae Miqyaer-or. Nawq-anr taef-aer uqduq tanq-anr geur-awr, nawq-anr taef-aer uqduq tanq-anr tsaq mae. Miqyaer-or, uqcif nan'ghanr ngamaf yawqyamq navluf nawq-anr uqduq tanq-awr, nawq-anr ghoe-awr nae ngamaf daefluf jawrluf-eu jeq bipyeuf ma Miqyaer-or de. Tiqnan sar-ir tiqnan Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr janluf-eu nuima heu, heunav maqtser par myaqlarni, Yawshawr Saflar ngamaf ghanrcae jawr nae par sheuqghae naeqlaf lawr siq. Nymrcif khawfni-aq tiq yamq Miqyaer-or, nawr gar mr-awr nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae, nawr pyeuf-eu jeq ngamaf-anr panmaeq-awr ngamaf-anr bisiq-eu tiqmir bipyeuf lawr. Yawqghaq navluf Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr taef-aer uqduq tanq-awr, nawq-anr taef-aer jaceuq-awr, nawq-anr taef-aer ciqhuiq ciqmanr ma. Nymrcif aryamq lafkhoer nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr ngamaf parya dzaw davlef-eu heu yamq khawfni-aq, poeq-awr lawq-eu muiq-awr jaq-eu aryamq bipyeuf naeqlaf. Miqyaer-or, nawq-aq lafkhoer maqdaeq yamaeq lar-eu Aqda saqlaq lof khoertav maqaer, yadzaw-eu ngamaf khoertav maqaer, Yawshawr Saflar ngamaf ghanrcae jawr nae sheuqghae naeqlaf laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Yawqha navluf nuirkaq nya mae aqyuif nyir deuq arlawq. Heugar nae nar Aqda saqlaq lof-anr aryamq bif ma de arlawq. Saqlaq lof-anr lafkhawf taef-awr nae hageuf ma aqyuif nyir deuq. Ciqpaq laqkhaq caer-awq. Haleluya! Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq de. Khoerjeq laer, ปี 3 deuq tiqpov tur naeqlaf sher, ปี 3 deuq, ปี 3 deuq, ปี 3 deuq. Oejir maeqlaf aqjox nga laer, คนเช็คชื่อ ตกไป ฮัลโหล ฮัลโหล สองคนครับพ่อ ขาดไป โอเค Oe-eu, nyiq ghaq smr ghaq taef-aer maqgar dov nga arlawq. Oe-eu keuv-eu deuq-anr lafkhawf taef-aer nae hageuf ma ma arlawq. Ok, zawr meuq nga. Laer aernaeq sher, nawmaf yawf taq nae jawrgar. Nawmaf laer aernaeq sher aqyawfmaf. Sarjax zif nga. Lafma diqnaeq ma. Arsaq saq ngae, Miqyaer nuikhanr shir mae. Guiqlanq bifnaeq taef-a. Aqmeq. Lafkhawf taef naeq ma mae arlawq, nuinya taef-a. Ok, ปี 2 deuq, ปี 2 deuq tiqpov tur naeqlaf, ปี 2 deuq. Ok, ปี 2 deuq. ปี 2 ปี 3 ปี 1 laer laf, tov nga arlawq. Ok, aqjox nga nar ปี 2 deuq oe jir maeqlaf. Tiqghaq taf maqgar dov. Or, teumyav ghae gar tiqghaq taf maqgar dov mirnae oe-eu deuq-anr lafkhawf taef-aer nae hageuf ma ma arlawq. ปี 2 deuq khawf aernaeq ma arlawq. Nawmaf teu-aq, yawmuiq nga. Sarjax zif-eu mirnae, nawmaf-anr noeqpoeq ma. Nawmaf-anr dzawgeuf ma. Miqyaer guiqlanq bif lur. Lafma diqnaeq ma. Aqmeq. Lafkhawf tiqpov par taev naeq-awq ma. Ok, nuinya taef-a de. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Mae ปี 1 deuq arlawq, ปี 1 deuq. ปี 1 deuq, ปี 1 deuq tiqpov tur naeqlaf. ปี 1 deuq. Or, ปี 1 deuq yawgm nga arlawq. Nar ปี 1 deuq aqjox lawr maqsiq. Tiqghaq taef-aer, tiqghaq taef-a jer arlawq. Tiqghaq nyiq ghaq ngaq ghaq teu haeqgar oe mae de. Tsawrmyanr bof-anr taq-awr nae khoerdeuq jir sarjax zif mae. Aerkhawf maqzif dan ngaq siq arlawq. Aqkar pov zif le mae arlawq. Teumirnae sarjax zif-eu ปี 1 deuq-anr lafkhawf taev khar le naeq kar-eu arlawq. Nawmaf teu-aq aernaeq sher. Sarjax zif nga. Nuikhanr shir ma. Nawmaf laejae-eu mirnae Miqyaer guiqlanq bif taef-a. Arpoeq bif-eu teu yawqngaef maqpyeuf-a. Miqyaer naeq-aer jeqgaf gaf-eu gafjeuq taef-a. Dzawgeuf ma. Hawgeuf ma. Irkanr paw jawr-eu deuq khawf hawluf-awr hawgeuf luf mae. Nuikhanr shir ma. Lafkhawf taev naeq ma arlawq. Nuinya taef-a, nuinya. De khoerjeq maqawq yar heulof oe-eu de. Jaceuq ma yawqghaq navluf-anr noeqpoeq noeqmuiq ma khoerjeq lawr. Heugar oe nar, jawr-eu dzaq-eu yuf-eu nar haeq gar nuir-eu teu maqawq iq-a. Aerkhawf ni-eu zawr nya nga, zawr nya nga arlawq. Khoerjeq nawq-euq armar paw jawr-eu ghaq-anr lafma diq naeq-awr nae nawr oe mirnae byan mya heu pov-aq laer aernaeq jeq. Ok, aqcar ghaq jeq aernaeq jeq, aqcar ghaq jeq. Tov bi aernaeq laf gar dawq law hawr ngaq, uqshoe navmaqtser laqkhaq caer dzaeqlar mae. Haleluya! De khoerjeq aqduimaf เข้าค่าย lof-aer lawr, เข้าค่าย nar irkanr jawr-eu lof-aer maqdur ya lawr. Dzaq-eu jawr-eu aqjeq khawf ni-eu, aerkhawf ni-eu, haeq heu yawqngaef maqpyeuf-a arlawq. Miqyaer nuikhanr shir-awr nae yawshaef bya-eu jeq pyeuf mae arlawq de. Haeq heudmq yur, heudmq de, heudmq Kalizaq-eu daefzir heudmq dzaw ma arlawq. Heupov Kalizaq-eu daefzir laer aer heudmq de. Kalizaq-eu daefzir aer heudmq-aq, garkawv kawv ma smq kawv anr-a arlawq. Yawshaef-eu zaq-eu daefzir, saflar paw guirdeuv deuv, teu nyiq kawv ปี 3 dzawr-eu deuq-aq, tiqpav nav deuq dzaw laf-awr nar, nymq-mr heupov-aq arlawq. Ghaqkhav-eu Kalizaq garkawv dzawluf le. Ghaqkhav-eu Kalizaq aqjox yaghae la laer arlawq. Nar dzawdeuv 34-anr de. Sanqbof myavpyawq 155-anr pan ghae de. Sanqbof myavpyawq 155-anr. Ok. Kalizaq-eu daefzir dzawdeuv 34. Sanqbof myavpyawq 155. Nar tiqpov hawnaeq laf sher nawq-euq arcar armar jawr-eu tsawrhaq-anr pantsaq taq nar khawf ni-euq lafma diq naeq-awq. Yawnya nga laer, nar maqpantsaq nya nar khawf cawba naeq-awr nae tiqpov pannaeq de. Janma mrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer dzaw ghaq-awr nae arsaq saq-aer ngae khawf ni-euq, guiqlanq sharnaeq-eu jav taef-a de. Mrcif-aq hae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzaw laer ghae-eu garkawv uqdzan aqjeq garkawv nga. Naef saqdaq nae taqbi khmrpaf aqjeq laer? Naef jawr-a laq? Jawr mae-a lawq. Nar khmrpaf lar nya nga, aqjeq nae khmrpaf la? Murjur jur lar nae, noeqtaq nya ma laq? Dzeurlaf ngae aqduimaf maerjuir smr jeq, murjur smr jeq dzawlaf ma arlawq. Aqgeu jeq lafkhoer jav-awr aqgeu jeq lafnyir jav laer. Maerjuir-aq, aqghoer tsawrhaqzaq juir tsof-a laf nae-eu. Teu jeq nga arlawq, juir maqtsof laer aer-aq maerjuir teu arlawq. Arlawq maerjuir arlawq. Nar naef saqdaq murjur nae aqdui-anr shirtawv lar arlawq. Nar dzeurlaf ngae pov-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawdeuv 33 nar, jaqmyawf-eu aqda iqbax taqluf-eu arlawq noeqtaq nya ma laq? Tiq ir nyiq kawv zaw-aer, maqtsaq-eu jeq mr-awq mr-awq laer aqcawq khawf mr mae laer, murjur jur ghaq-eu taf nar tawvler nya laer, nawr gardanr mqpar tsoeq mae, mqpar geuf nya mae, daefmanr mqpar tsanr mae, Kalizaq laer mqpar yabi kur shaf mae nawr-a laer, aqyawf nae shuirtawv mqbaw ni aqyawf iqbax par taqlar-eu arlawq. Shuirtawv-eu taef-aer maqngeur iqbax taqlar de. Teumirnae naef saqdaq jaqmyawf teu nga, naef saqdaq lanrju teu nga, tanrpaf lar-eu taef-aer maqngeur, iqbax par taqlar-eu, par khaeq par khavlar-eu. Teumirnae, mrcif tiqkawv lof-aer heu dzaw kar-eu, nawq-euq mawrdo khawf muiq-a. Nawq-euq paeqzaq aqyuif aqnyir maqngeur nar, zaqmiq zaqyo khawf muiq-a arlawq. Khoerjeq aqdui buq-ir-eu tsawrhaq pyeuf nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae aqcawq-anr khawf bibuq-ir ni cawba nya taef-a. Aqmeq. Mrcif ya dzaw garkawv aqjeq garkawv-a laer, naef saqdaq nae taqbi khmrpaf arlawq. Haeqgar yaerbof-anr deuv heudeuv tiqkawv lof guima 2 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 26 tiq nyiq smr. Aqyawf-euq nuinoeq bigeuf-eu laer naef sanqpaq nae khoerdeuq-anr khmrpaf taq-euq khawf, noeqbeur lar-awr, aqyawf-euq lanrju-anr nae yabuq-ir taef-a. Bi khmrpaf taq-euq khawf noeqbeur lar-awr aer sher. Aqyawf-euq lanrju-anr nae yabuq-ir taef-a. Bi khmrpaf taq-euq khawf noeqbeur lar-awr, aqyawf-euq lanrju-anr nae yabuq-ir taef-a. Bi khmrpaf taq-euq khawf noeqbeur lar-awr, Saqdaq-euq lanrju-anr nae yabuq-ir ma. Noeqbeur lar ma. Noeqganr lar ma. Mrdeur ma. Mrbeur ma. Mrzor ma. Mrghanr ma. Mrdeur ma. Mrbeur ma. Aqmeq. Nymr, aqyuif yur ngeur deuq-anr khawf tsaqler paq arlawq. Aerkhawf khoerjeq mawrdo yamr beur yamr deur yamr zor-eu laer ghae-eu lof-aer saflar paw mrdeur mrbeur mrzor teu-aq, Yeqsur-anr hawtsov taq-awr Yeqsur-anr ghoe ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Haeq khoerjeq teugar tafler-awr nae, Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 17-anr, Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 17-anr teu pan taq-anr nae bijav-awr nae yaerbof-anr deuq tiqkawv lof pan ma. Yaerbof-anr deuq khoerjeq lawr. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 17-anr tiqkawv lof gui ma arlawq. 17 hawr 20 gui le. Aqjeq garkawv nga nar byov-ir-euq aqnyir ghaq garkawv arlawq. Aqyawf aqda-eu, aqyawf aqda maqshir minav-aer, aqyawf-euq jeqbir shar-aq arlawq. Aqda-or shir-awq nawr-aq laer aer gar dur-ir mae. Arlawq, aerkhawf aqda gaq-eu mirnae pyaeq-awr nae, aqyawf-anr jeqbir bif-awr nae bi ir ngae tiqjawr, aqyawf pyur zmqdzae jir-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, aqzaf kuv-anr aqzaf cu cu-aer, aqzaf zaq dzardzaq dzaq-aer, aqzaf lof-aer baeflaf, aqzaf lof-aer dur yeur taq-awr nae, aqzaf maqpyeuf-ir-aq. Aerkhawf aqzaf-euq yawshaef aqzaf lof-aer dur-ir taq-awr nae, khoerngae tiqjawr, haeq yaerbof heudeuv mae de. Aqjeq mirnae byov-ir-euq aqli khoerghaq aqda jawrgar ghoflar laq. Mrcif aqdui-euq aqbur aqli maqngeur nar, aqdui-euq tsawrhaq tiq ghaq nav-anr khawf ni-euq, haeq heu nawq-euq guiqlanq shardawq bipyeuf-awq. Ngaqli noeqganr larni, ngaqbur noeqbeur larni, ngaq maeqnan aer caw ma laq. Ngaqli noeqganr larni aer sheq. Ngaqbur noeqbeur larni, Aqda Miqyaer jawrgar ghoflar ni. Aqmeq. Mawr ma laq, mawr nar tiqkawv lof-aer aer gui ma de. Haeq gar khoerngae tiq nyiq smr, khoerngae aqyawf noeqganr lar-awr heulof-aer aer-eu mae. Ngaq Da-anr ghaqmanr manr dzaq-eu deuq-aq, hawq dzaqdaev luf-awr par dzaeqlar siq. Aerkhawf, ngar maeqsaef shaw-iq mir-a. Ok, nar deuvzaq 20-anr gui-ir ma tiqpov taef-aer arlawq. 20 khoernar tiq nyiq smr, khoernar aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caevghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq-awr maeqshaw shaw-euq mae. Haleluya! Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-or, haeq mrcif nga ha. Naef Saqdaq nae taqbi khmrpaf laer aertaq-euq gar, ngaq ha bi khmrpaf taq-awr nae jawr-eu nar khawfni-euq, noeq beurlar-awr noeq ganrlar-awr nawq-anr ghoe ngae tiqjawr yabuq-ir uqtaf, ngaq ha buq-ir-euq tsawrhaq lof-aer daef ngae tiqjawr, naef Saqdaq nae maqbi khmrpaf ni, naef Saqdaq-euq lanrju-anr maqya pafler ni, nawr ngaq ha-anr noeqbeur nya-eu ghaq, noeqganr nya-eu ghaq bifnaeq laf siq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf maqnoeq shardur-aer muiqdaeq ni, saflar paw maqnoeq maqbeur-aer jawrluf gar, Yeqsur-eu nawr kur tur naeqlaf, turlaf, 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 turlar-awr nae, saflar paw yawbeur beur-aer, yawzeur zor-aer, mrdeur-awr, mrbeur-awr, mrghanr-awr nae yawdaef daef nyani, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef nyani, Aqda-or, ngaq ha-anr cawba naeqlaf. Ngaq ha yabuq-ir-euq taef-aer maqngeur. Nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae aqcawq-anr khawf bibuq-ir nya-eu tsawrhaq pyeuflarni nawr aqyawf ghaq-anr yawf tsirtsaq tsov naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Arlawq, haeq aqnyir ghaq aqzaf kuv-anr jawrluf ngae, aqyawf aqjeq ghae lar-aq jeq laer noeqganr lar-euq mae. Arlawq, maqsiq, heugar jawr-eu nawqli maqnoeq ganr ni jawrluf-a laq? Nawqbur maqnoeq beur ni jawrluf-a laq? Aqli-or, aersheq, Yeqsur tsawrmyanr-euq uqmov noeq ganr lar-awq. Aqbur-or, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov noeq beur lar-awq. Noeq ganr lar-awq. Noeq beur lar-awq. Noeq ganr lar-awq. Aqmeq. Noeq ganr lar-awr nae Yeqsur-anr ghoelar ngae, yabuq-ir taef-a. Kakhof-eu jeq za taef-a. Aqmeq. Maqsiq, nawr lawr nawr, aqgeu jeq-euq lanrju-anr, naef Saqdaq-euq lanrju aqgeu jeq-anr pafler taq-awr jawrle, bi tanrpaf taqle. Noeq ganr lar-awq. Noeq ganr lar ma aersheq. Noeq beur ma. Noeq ganr ma. Yawmuiq nga. Nawq mar paw jawr ghaq-anr noeq ganr lar-awq, arcar paw jawr ghaq-anr noeq beur lar-awq laer aernaeq jeq. Aqmeq. Haleluya. Haeq heu nga aqdui tiq ghaq tirghaq khardaef khoerkeuvni tiq ghaq tirghaq ghaq bif laer aertaq-euq mae. Haeq heu yaerbof heudeuq tiqkawv lof tiqpov par gui ma de. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 26-anr, aqyawf-euq laer tiq nyiq smr, aqyawf-euq nuinoeq bigeuf-eu laer naef sanqpaq nae khoerdeuq-anr khmrpaf taq-euq khawf, noeqbeur lar-awr, aqyawf-euq lanrju-anr nae yabuq-ir taef-a. Aqmeq. Noeqganr lar ngae yabuq-ir taef-a aersheq. Noeqbeur lar ngae yabuq-ir taef-a. Teumirnae khoerjeq de, yawqdawq yawq maqnoeq dov nya, yawqdawq yawq nae ghaq maqbif nya nar, heudawq khawf yawmuiq mya arlawq. Noeqganr lar-awq aersheq. Noeqganr lar-awq laer aernae, aqjeq noeqganr lar laer Miqyaer maeqnaeq laf taef arlawq. Aqdui nae noeqganr lar-awq laer aernaeq-eu khoerghaq aqjeq noeqganr lar paq-aer ghae la laer. Aqmeq. Huiqdzaeq dzaeq-eu noeqganr lar-eu jeq-aq, saflar paw noeqganr lar-eu. Huiqdzaeq dzaeq-eu noeqganr lar-eu jeq-aq, Yeqsur-aq Miqyaer mae. Yeqsur-anr ghoe nar yabuq-ir mae. Yeqsur cawba nya mae laer haeq heugar noeqbeur lar-eu noeqganr lar-eu khoer-aq, nuijan anrlar-awr nae aqyawf-anr ghoe-eu gar aer-eu ma arlawq. Nar khoerjeq haeq mrcif-aq de, naef Saqdaq tanrpaf lar-eu teu, Kalizaq maqngeur-eu deuq-anr aer-eu maqngeur. Aqsurghaq-anr aer-eu nya. Kalizaq deuq-anr, Kalizaq deuq-anr naef sanqpaq mawrluf-awr nae, aqyawf-euq lanrju nae khmrpaf lar-eu, tanrpaf lar-eu laer jawqluf-a laer, heulof-aer yasiq nya-eu heu-aq, aqdui biguv-ir gharduq mae laq? Biguv-ir gharduq maqngeur-a. Aqjeq gharduq-aq nae, aqdui laeqhmq nyani, aqdui yanr nyani. Aqmeq. Daef khoerjeq, naef Saqdaq nyiq pyawq zmq-awr nae, aqyawf-euq garkawv jaqmyawf myawf luf-a, maershuir shuir luf-a. Tiqdeuq-aq, naef maqjawr-a laer aqgar jawr nga. Maqmawr lar gar, maqmawr lar gar maqjawr-a. Jawr ma-ir laer bimawr naeqlaf sher. Lawr, maqmawr lar ngaq ma-ir, maqmawr lar mirnae maqjawr-a. Maqmawr lar mirnae maqjawr-eu tsaq mae laq? Aqjeq mirnae maqtsaq laer, maqmawr lar khawf jawr mae laer aqjox siqnya-euq, aqjox siqnya le. Tiqjeq noeq maqdov nar, Miqyaer dawq maeqnaeq laf-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq-anr maqkhar tsaq-eu yawqjeq navluf aqjeq pyeuf-a laer. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq naef jawr mae laer aer gar, maqjawr-a, maqmawr lar-eu mirnae maqjawr-a laer aernar tsaq mae laq? Aqjeq mirnae maqtsaq-a? Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu mirnae maqtsaq mae. Aqdui aqsurghaq aqjeq aerla laer navmaqtser-aq, Miqyaer aqjox-aer aerla, yaerdawq aqjox-aer aerla laer heu hmq khaqduq ni de, taqshaf dawr, taqguv, nuima khaqduq ni Miqyaer-euq dawq aertaq-eu, nuima khaqduq ni aerdov laf. Naef maqjawr-a laer aer gar aqjeq laer ya aerkhof nya nae. Aqjeq laer, naef maqjawr-a, naef maqjawr-a, naef maqjawr-a. Arcuiv khavlar luf mya, aerpeuq lar luf mya, jawr mae-iq. Hae maqmawr lar-eu jeq maqjawr maqjav laer aer-eu teu, arboeq mawr mawr lar mae laq? เชื้อโรค mawr lar mae laq? Jawr mae laq? Jawr mae. Maqjawr lawnmr-aq nargawr maqbaw-a arlawq. Narhaeq Miqyaer maqjawr lawnmr-aq aqdui daefzir maqpar lar. Aqmeq. Yawbae pala tiq ghaq lardov-awr nae, khoerjeq ghawqmya khof khawf lar ngaq pur le ler-euq. Aqjeq ghae jan le nawmaf heu tsawrhaq nae bofdov-euq tsawrhaq zaqsiq tsawrganr taef-a laer taqjan. Miqyaer, Miqyaer laer aer-eu teu-aq tsawrhaq-euq zaqsiq tsawrganr taef-a laer Kalizaq pur le dov-awr nae aer ler ngaq nar, Kalizaq nae aernaeq nga. Hae, Miqyaer maqjawr-aer gaq-eu jeq maqsiq nya lawnmr-aq yawdaef-aer maqya ghofdov ir-a iqnan-aq nawr laer aernaeq. Miqyaer jawr-awr nae Miqyaer-euq dawq dzaw-euq mirnae, tiq ghaq tirghaq yagaq mae laer aer mirnae, nawr aer doer lar gar khawfni yaeqbawq-aer maqjanr khofni yawmuiq-aer ghof ir-awq laer nawq-anr shar-eu ma laer aernaeq-aer nae bi ghofdov le nga. Mirnae, naef maqjawr-a laer aernar aqjeq laer aer-a laer. Nar, tiqdeuq na teudar maev teupaw taqmaev ir de maqjawr-a laer maqnoeq sharduq-aer maqjawr-eu lof-aer ngaertaq-awr nae, khoerjawr-eu jir naef saqdaq lanrjmq-anr pafler taq mae gmrtsa teu. Naef maqjawr-a, Miqyaer maqjawr-a laer aer-eu, naef saqdaq lanrjmq nae bi khmr paf taq-euq tiqjeq pyeuf mae. Nar, bi khmr paf taq-euq tiqdzerdzaq-anr parya aernar, guv-eu lafkhoer jawrluf-eu, aqgar ir khawf guv-eu, uqcif paw khawf maqyuf khavler-eu, yufmav mav khawf maqmuiq-eu, naef zuiv zuiv-eu, maqngeur nar, naef janr-eu nya, naef baoq anr-a, naef ghaqkhav, naef-anr maqghaqler nya laer guvluf-eu lafkhoer, khaqlo yawqsiq navluf-eu uqmov naef jawr, arbawr yawqbawr navluf-eu narkhan naef jawr-a, arpaf yawqpaf navluf-eu narkhan naef jawr-a laer khoernav nav-aer guv nar khawf haeq khoerjir naef saqdaq lanrjmq pyeuf-a de. Euq tiqdzerdzaq-anr nar, maqjawr-a laer maqya aer-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq jawr mae laer aertaq. Aerkhawf jawr-eu khawf, aqyawf tsaqtsaq ni baoq anr nae zanqler paq-aer ghae jeq khav jeq-aer ghae jeq jir janrnya nga de. De nar, iqnan de khoerjeq arhu arnan haiq laer noeq-aq, sanqbof dzawgor dzawganr-eu nar, naef-anr jan-eu garkawv teu cuiv ir taef-a laer aer-eu-aq maqngeur nga. Iqnan de pala mirkhanq-anr, America khawf muiq-ar, Europe khawf muiq-ar, naef-anr jan-eu myaqlar duidui luf-aq, naef-anr uqduq tanq-eu, arlawq khoerjeq naef saqdaq-anr uqduq tanq-eu armur laer khawf pardov lar nga jeq. Arlawq teumirnae, heulof-aer javlar duidui luf-aq nar teumirnae, haeq-eu gar ardzaeq-aer darmaev maev ir-awr nae, naef-anr, naef saqdaq-anr zawr noeqpoeq noeqmuiq-awr nae, naef saqdaq-anr yawzeu baw uqduq tanq-eu teu khawfni-euq aer ma. Naef saqdaq lanrjmq tiqjeq pyeuf nga. Aqyawf-anr bi lawr-eu bi shaer-eu, aqyawf-anr uqduq bi tanq-eu laer. Nar aqdui darmaev maqya maeq-a, guv-eu lafkhoer maqya jawr-a. Aerkhawf ni tiqdzerdzaq-aer aernar, yayan mae. Aqmeq. Jawr mae, jawr mae, jawr mae, jawr khawf Yeqsur ghaqler mae aer sher. Naef jawr mae, aerkhawf Yeqsur ghaqler mae aer sher. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui Kalizaq de Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu lof nar jawr mae, yayan-a, yawbui bui-aer yadaef-a laer maeqnaeq laf mae. Haeqgar tiqkawv lof gui ghae ma maeqhu paw de. Naef saqdaq-eu lanrju khmr taq-euq mae laer aer sher. Aqjeq laer? Aqgar khmr taq-euq maqsiq arlawq. Haeq teu mae, aqgar khmr taq laer siqnya lawnmr beugar jawqjawq nya-eu beu arlawq. Teu maqsiq nya-eu mirnae, aerkhawf ni-aq arcuiv-aq yanr yanr-aer yawmuiq paq-aer hawnar aqgeu gar khmr taq-eu jeq nga laer arcuiv siqlar mae. Aqmeq. Nar tiq ghaq tirghaq lanrju maqdur ler-a lawr de. Aqcawq-euq lanrju nawq-anr khmrlar-eu lanrju, aqcawq-anr khmrler-eu lanrju, aqcawq pafler-eu lanrju, nawr pafler-eu lanrju maqdur ler-a. Teumirnae, aerkhawf naef saqdaq aqsurghaq-anr aqjeq-eu lanrju tanrpaf-eu yawawq la laer siqnya-eu mirnae yayanr-eu mae. Tiq-anr tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmyani naef saqdaq-euq lanrju-anr pafler taq-awr, saqdaq khaeq-awr khav-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Saqdaq-euq lanrju dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu aqbur aqli garkawv, dzaqnyawq dawryaef-eu hawr-eu paqdaq-eu garkawv, heudeuq tsawrhaqzaq-anr yawkhav-aer lavcawv luf-eu mae. Naef saqdaq-eu lanrju-anr pafler taq-euq aer-eu, aqjeq jeq-euq lanrju khmr taq nga laer. Heugar aertaq-euq dawq maqngeur-eu yawqdawq yawq lawr. Naef saqdaq-eu lanrju-anr pafler nga laer aernya paq-aer, maqsiq nawr pafler haw-euq jeq maqngeur nar, nawr hawngae yamawr luf-eu aqjeq jeq, aqgeu jeq-euq lanrju-anr pafler taq nga. Aqsurghaq lafkhawf tiqpov taev naeq sher. Aqcawq-eu maeqhu aerdov mae. Haeq heu de, maqsiq gardanr tsoeq mae. Aerkhawf, haeq heu hmq-anr aryamq ardzaeq-aer bif-awr, heu hmq-eu baqdanae guiqlanq shar-eu aryamq cuivle, Miqyaer-anr jacawq cawq-eu aryamq cuivle, Miqyaer jaceuq-eu aryamq cuivle nar, haeq heu nga, naef saqdaq yawdoer jeq-anr taef-aer zmq-eu maqngeur-eu, yawmuiq jeq-anr khawf zmq-awr nae lanrju bipyeuf-ir nya-eu, tanqpanq aqma mawrkawr bipyeuf-ir nya-eu, noeqtaq nya ma laf aqduimaf aer ma lawq. Yawmuiq jeq teu maqyan nar aqjeq-a laer, yawdoer jeq pyeuf-ir nya mae. Ghaqnaq naq-eu yawmuiq mae laq? Nar ghaqnaq ardzaeq-aer naqnaq jawr nar lawq. Nar yamr dzaq yakhawf dawr mae, pyur yapov mae, aerkhawf aqjeq-aq ardzaeq dzeur nar. Hae, de teumirnae yawdoer-a laer aer-eu jeq taef-aer maqngeur-eu, yawmuiq jeq khawfni-euq Miqyaer-anr taqhuiq-eu navmaqtser taqhuiq lar nar haeq teu mae, lanrju pyeuf-ir nya. Maqsiq, nuijeq lawr aqjeq jeq par jav nga jeq heugar maqaer taq-euq, heugar tsaq maqtsov taq-euq. Maqsiq tiqghaq navnav de khoerjeq ngar siqnya-awr nae aer maqngeur, aqgeu ghaq law maqsiq. Jirbaq-eu lanrju-anr pafler taq-euq jawr nar, noeqbeur lar-awq, noeqganr lar-awq, Yeqsur bibuq-ir nya mae. Aqmeq. Yakhawq-eu lanrju, maqshawr-eu nuinoeq-eu lanrju, nuima paer coer-eu lanrju, jabu jadoer-eu lanrju, nuima nar-eu lanrju, maqsiq aqjeq jeq par jav siq. Yapir dawr-eu lanrju, aergur dovlef sher, aqjeq jeq jav nga laer. Yaqbav, กัญชา, เล่นเกม พนันออนไลน์ nar, หวย หวย zeur, Hoq-ir zeur-eu smrmuiq muiqlar mawf-eu mirnae arlawq. Hoq-ir zeur-eu aerdov sher khoerjeq lawr. Aerdov-awr nae maqmuiq-eu gar maqmuiq-a laer aerdov-awr nae, khoerjeq teu aerdov-aq, khoer-euq zaqkhav geufluf-eu ghaq-anr daeq-eu maqngeur. Iqbax-anr iqbax nga laer toeq-awr nae iqbax-anr ghaqler ni gharduq guirdeuv deuv jeq pyeufle. Aqmeq. Khoerjeq tsawrhaq arghaq-anr taqmawf. Aerkhawf iqbax-anr yamawr-a. Iqbax-anr deuv ghaq ni aer sher. Iqbax-aq iqbax mae laer ya aer mae. Maqmuiq-eu jeq-anr maqmuiq-a laer ya aer mae. Maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-a laer ya aer mae. Jaqmyawf-anr jaqmyawf mae laer ya aer mae. Aqmeq. Haeq teu mae khoerjeq ardanq baelar-awr nae maqsiq. Yawjeq majeq guiqlanq maqbeu khoerjeq โทรศัพท์ heu nawq-eu gharduq lanrju pyeufluf nar, haeq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae deuv ghaq. Maqdeuv ghaq nar de khoerjeq nawq-eu mawrdo shiqshaq mawrdo aryamq taef-aer maqngeur-eu, nuima nuigaq, nuima keuv, nuima shaqdaef shaqnav anr-eu khoer khawf, shuv dzaqlar-awr shuv dawrlar-awr nae, aryamq shuv byovlar-awr nae, nar Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khawfni cuiv-ir nar, aer heu yawmuiq heu arnavni doe-eu jeq pyeuf-ir nya nga. Khoerjeq gardanr zmq tsoeq nar, gardanr zanr-aer tsoeq mae arlawq, ngar khawf zmq ma. Aerkhawfni yayanr nga lawr arlawq de. Yawjeq yawq lawr, yawqghaq yawq lawr. บุหรี่ไฟฟ้า jir, zaqguq deuq dawr nga laq? Nar tsawrmawq deuq jir dawr nga laq? Aqbur khawf dawr nga jeq. Yawqghaq yawq lawr, aqjeq yayanr nga laer hawle, aqjeq-anr maqmuiq-eu maqmuiq nga laer aerdov. Banq-anr muv-eu jeq, aqbur aqli garkawv arlawq. De haeq heu, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr bibuq-ir mawf mae. Aqmeq. Aqyawf-anr ghoe nar, aqyawf bibuq-ir naeqlaf nya mae. Aqmeq. Teumirnae aqyawf-anr yawbeur beur-aer noeqganr nae aqyawf-anr cantae nar, haeq, naef saqdaq-euq lanrju tanrpaf lar-eu heudeuq-anr nae buq-ir nya-eu Sanqpaq Yeqsur-euq baoq jav mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-aq, ghaqkhav-eu tsawrmyanr mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-aq, baoq khav mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-aq, baoq khav mae. Smr jar deuvcaev-awq, smr jar deuvcaev-awq, smr jar deuvcaev-awq. Smr jar deuvcaev-awq, smr jar deuvcaev-awq, smr jar deuvcaev-awq. Nar lanrju gheu dzae, lanrju gheu dzae, lanrju gheu dzae, lanrju gheu dzae. De khoerjeq Sanqpaq Yeqsur-euq baoq-anr ghoe-awq. Aqdui Sanqpaq Yeqsur baoq-anr ghoe nar, lanrju heudeuq-anr nae yabuq-ir mae, arlawq buq-ir nya mae. Haeqgar nyiq-anr tiqkawv lof gui ma, nyiq-anr tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq lanrju heudeuq-anr bi pafler ni, naef sanqpaq murjur jur-awr, myawqtawv shuirtawv-euq nar, aqyawfmaf-euq mawrdo-anr coeq-awr deuqni taef-aer maqngeur-eu. Aqyawfmaf-euq saflar Miqyaer-anr nae sheuqghawq-awr, aqyawfmaf-euq nuima-anr lavshaq lavcawv naeqnaeq-aer, shiqbuir lanma-anr jawr-eu lof-aer, iqbax taq-eu lafkhoer khaeqnaeq khavnaeq luf-eu mae. Dzeurlaf ngae pov aer-eu lof-aer, arlawq, naef sanqpaq teu gar mr-eu teu, arlawq, tiq ir nyiq kawv zaw-aer aqjox mr nga laer aernar, jaqmyawf-eu aqda pyeuf-awr nae, maershuir shuir tawv-eu nar, tawvler-awr nae tanrpaf-eu nar, aqyawf-anr khaeqnaeq khavnaeq laf-eu. Maqsiq, nawq-euq mawrdo laf maqngeur nar, nawr siqnya-eu tiqghaq navlaq, naef saqdaq khaeq-awr khavluf-eu lafkhoer jawrluf nar, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer noeqtmq khar za mae. Aqmeq. De, naef saqdaq aqyawf-euq lanrju-anr pafler-euq nar, murjur jur-awr nae maershuir shuir-awr nae tanrpaf-eu taf nar, tanrpaf-eu ghaq-eu taf nar khaeq-awr khav mae. Khaeq-awr khav-eu mirnae, aqjeq-aq, mawrdo, arlawq, Miqyaer-anr naeq-aer cawqcawq-eu aryamq maqjav. Mawrdo jawrsar maqdov-a. Mawrdo maqmuiq-a. Mawrdo ghoer maqmr-a. Mawrdo taef-aer maqngeur-eu, nuima maqpar muiq-a. Nuima laqkhaq caer-eu jeq cuiv-ir-awr, nuisar of-eu jeq byov-ir-awr, nuima zifdan ni ghae-eu jeq, nuima tmq jawv ghae-eu jeq maqjav ni pyeuf-ir-awr, noeqtmq-eu jeq byov-ir-awr nae, saflar khawf Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu maqjav ni-eu maqmuiq ni pyeuf-ir-a. Haeq heu nga, naef saqdaq-euq lanrju de, tiq ir nyiq kawv zaw-aer nar aqjeq laer, maershuir shuir-awr shuirtawv, shuirtawv-awr nae pafler, lanrju-anr pafler taq nar, aqdui-anr iqbax taq-eu, nawr-aq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a, nawr-aq tiqjeq maqpar poeq mae, nawr-aq aqjeq janr khawf aqcawq-anr maqkeuv-a, nawr-aq maqmuiq-a, nawr-aq maqshawr-a, nawr-aq maqgeuf nya. Teu dawqtawvluf naef saqdaq khaeq-awr khav-eu jeq pyeuf-a. Naef saqdaq nae maqbi khaeq maqbi khav aer sheq. Naef nae maqbi khaeq. Jaqmyawf-anr maqtawv ler. Iqbax taqgar maqhageuf. Noeqganr lar ma. Noeqbeu lar ma. Haleluya! Te khoerjeq noeqganr lar-awr nae noeqbeu lar-awr nae, Miqyaer-anr guiqlanq shar lar-awq. Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq lar-awq. Miqyaer-anr jaceuq lar-awq. Aerbar nuima saflar nae aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr, aqyawf-anr ciqpoeq ciqgawr, aqyawf-anr jaceuq-awq, aqyawf naeq-aer ngaeqcawq, Miqyaer-euq dawq gui-awq. Miqyaer-anr gaq-eu nuigaq anrlar-eu naeq-aer, Miqyaer-euq dawq-anr gaq-eu nuigaq, Miqyaer-anr jaceuq mawf-eu nuigaq anrlar ngae haeq khoer, puirpyaeq-eu jeq za-euq shaevdzeuf pyeuf ghae arlawq. De, aqdui naef saqdaq lanrju-anr pafler taq-awr nae jawr ngae, buq-ir nae-aq, aqdui ghaq nae taef-aer maqghaqler nya nya. Aerkhawf, Yeqsur-anr ghoe nar, aqdui ghaqler nya ma. Aqmeq. Smr tiqkawv lof gui ma. Naef sanqpaq-euq lanrju-anr pafler-eu heu-aq, saqdaq-anr nae taef-aer maqir-a. Pafler-eu ghaq maqyanr-eu mirnae khawf guq-eu mae. Saqdaq-euq lanrju-anr maqya pafler ni, yaerdawq aer-eu, maeqtsoeq dm-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali dm dav-awq. Shiqshaq-eu nuikhanr mrbyan-eu laer tiqjeq-iq laeqhmq taq-awr taqbi jav-a. Nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-anr bi narhaq geuf ma. Aqdui shiqshaq nuikhanr maqya narhaq-aer, shirnya-eu mawrdo iqbax nae maqya bi uvlanr-a. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, naef saqdaq-anr ya lavtsoeq-eu mae. Teulof-aer janr ngae, Miqyaer aqdui-anr poeq-eu yawrzaq-eu shiq nae zeur tsaev taq-euq mirnae, saqdaq khawf aqdui-anr Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr nae maqgheu ghawqlar nya. Haleluya! De teumirnae, haeq aqdui naef saqdaq aqyawf gar mrluf mae. Aerkhawf khar pafler-euq aqdui khar coq-ir-eu teu naef taef-aer guq mae laq? Naef taef-aer guq mae laq? Naef taef-aer maqguq ni aqjeq ghae-aq, aqsur ghaq jir-aer cuiv guq-aq. Yawqha ghaq ghae naef saqdaq-anr jawrduq bif-eu mirnae, naef saqdaq-anr narhaq-eu mirnae, naef-eu saqdaq jaqmyawf myawf-awr maershuir shuir gar tawvler-eu mirnae, Miqyaer-anr aryamq maqbif-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer maqtsof tsaf-eu mirnae, Miqyaer-euq tersar maqnarhaq-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq-eu mirnae, de khoerjeq teumirnae, aqdui maqnoeq beur-aer, maqnoeq ganr-aer maqgeuf nya nga. Yawzor zor-aer yajawr nga aer sheq. Yawbeur beur-aer yajawr nga. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, naef saqdaq yawqjawr navluf aqdui-anr shuirtawv-eu myawftawv-eu laer jawqluf-eu mirnae, narhaq heu nga. Aqdui yanr yanr-aer yawbeur beur-aer jawr ngae, naef saqdaq murjur jur lar ngae, maershuir shuir lar ngae, aqdui maqtawv ler ni ghaqler nya-eu. Teumirnae maqghaqler-eu bishuir tawv-eu teu-aq ngeurmae, naef saqdaq gar mrluf mae. Aerlaw hawrkhawf ni-eu, aqdui nae jir ir nga, aqdui yayanr nga. Teumirnae Miqyaer-anr iqbax yashar pyaeq nga. Aqdui dzeurlaf ngae maqyanr-euq, ngaq maeqnan shar caw de. Aqda Miqyaer-or, ngar laeq-ir-euq laeqbymr tawv ma. Dzeurlaf ngae yawbeur beur-aer maqjawr-aer, naef sanqpaq-anr larghov pannaeq-euq maqyanr ni, maershuir shuir lar gar tawvler-euq aqkar nar, ngaq-euq daefzir heu naef sanqpaq-euq lanrju-anr maqya pafler paq-aer, yawbeur beur-aer bijawr nya naeqlaf, yawzor zor-aer bijawr nya naeqlaf, yawshawr saflar-euq tersar-anr bi narhaq nya naeqlaf, nawq-euq tersar bi gaq nya naeqlaf. Aqmeq. De teumirnae, maqzor ni maqbeur ni Miqyaer-anr maqtsov tsaf ni maqya jawr nga. Khoerjeq lawr, Miqyaer dawq aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Aqmyanluf guiqlanq shar aer sheq. Aqmyanluf guiqlanq shar aernar aqjeq laer aermawf-a? Myaqmyaq tiqpav laer laq? Aqmyanluf guiqlanq shar nar, myavnuiv nuiv taeq-awr nae shar gar taef aer mae laq? Maqngeur-a. Khoerjeq aqmyanluf guiqlanq shar-eu aer-eu teu khoerjeq, aqduimaf aqmeq laer aer ghaq nar shar ghaq maqde maqpar shar ma laer aer-eu lof-aer khoerjeq-aer noeq-eu ghawqmya ghaq teulof noeq-a. Aerkhawf guiqlanq shar-eu aer-eu teu-aq, nuima pantaq-awr nae aqjeq dur nga aernar, ngaq-anr noeqmawr nya. Ngaqli aqnyir ghaq aqyawf-euq, aqyawf miqzaq pyeuflar ngaq lawr. Khoer aqbur haenav naeq-aer cawqcawq luf ngae, uqcif paw aqyawf kanbar janr khawf pantaq-awr nae, yawjawr navluf pantaq-awr nae heulof ngaeq ngae jawr-a. Nar, ngaq-anr ngaeqcawq lar khawf, aqyawfmaf-anr ngaeqcawq khawf ni-eu khoer pantaq-awr nae yawjawr navluf heulof pantaq-awr nae ngaeqcawq. Aer ma, khoerjeq zaqguq gaq-eu jeq khoer lawr, nuima caer tanqtanq-eu aer ma, aqdui ngaeqcawq nar beu, hello, khoerjeq heujeq heujeq khoerjeq, jir ma de baftaq ma de laer pi nae baftaq beu arlawq. Aerkhawf zaqguq nuigaq nar tov maqngeur nga arlawq. Pantaq-awr nae, aer ma, nar banqgha jeq maqjav nar yawjawr navluf pantaq-awr nae, khoerjeq pyur-eu maqjir ni par janr nya-eu mirnae lawr. Nar, guiqlanq shar pyur jir mae laq? Haeq teu nga. Aqmyanluf guiqlanq shar-eu aernar, guiqlanq shar ngae myavnuiv nuiv taeq-awr nae guiqlanq shar-eu aryamq laer khawf jav taef-a. Yawqha taef-aer shar-eu laer, gawqyawf yawf-awr shar-eu, nuir-awr nae shar-eu laer jav taef-a. Aerlawr khawf aqmyanluf guiqlanq shar-eu aernar haeq teu nga. Ngaqli lof-aer โทรศัพท์ pantaq-awr nae ngaeqcawq-eu lof-aer, haeq Miqyaer-or, ngar irkanr nae irdov ma de, nawr sheuqghae naeqlaf haeq ngar, nawr ngaq naeq-aer jawr mae, ngar nawq naeq-aer jawr ma, nawr ngaq naeq-aer canluf mae. Aqmyanluf aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer teu lawr. Aqmeq. Teumirnae, haeq heu aqmyanluf aqyawf naeq-aer tsoftsaf nar, naef saqdaq murjur jur gar tawvler taef-a laq? Euq lavbar lar taef-a. Arlawq, aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu aqyawf tersar narhaq-eu khoer aqngeur jeq lavbar lar taef-a. Aerlaw hawrkhawf ni, aqmyanluf aqyawf naeq-aer tsoftsaf-awr nae, yawqjeq nar nawq nae oe-awr nae, yawqjeq nar nawq-eu gharduq mae, yawshaef khanqsaer-aq nawq-eu mae. Uqcif nar ghaq guiqlanq shar nawq uqduq tanq ma. Uqcif nar ghaq guiqlanq shar nawq uqduq tanq ma. Aqmyanluf aqyawf naeq-aer tsoftsaf-awr nae can nar, naef saqdaq-anr aryamq maqbif nar, aqdui maqtawf ler-a. Aqmeq. Nar teumirnae, noeqbeur lar-awq, noeqganr lar-awq laer aernar, haeq yawbeur beur-aer aqyawf naeq-aer ngaeqcawq-eu, noeqganr taq-awr nae ircuf yawshawr lof-aer yawganr lof-aer aqyawf-anr hawmawr hawmawr-aer cawqcawq ngae tiqjawr, naef saqdaq aqdui-anr lanrju, aqyawf-euq lanrju aqdui-anr maqkhmr paf lar nya. Aqmeq. Nar teumirnae haeq heu nga Miqyaer naeq-aer aqmyanluf cawqcawq-eu nar, heulof ir gar nuinoeq beu-anr laf nga. Naef saqdaq nuinoeq maqshawr nuinoeq, jirbaq dawr haw-eu tsawrhaq jirbaq dawr mawf maef nya laer, yakhawf dawr haw-eu tsawrhaq yakhawf dawr maef nya laer, hawqdzaq nar khaqmae caer nar yakhawf dawr nar beu, arcuiv maqgar lar jeq lawr. Arlawq, nar maqsiq, mawrdo yawgawv nar jir jirbaq arcuiv dawr nar jir arcuiv zo lar jeq lawr maqsiq-aer, khoer, arlawq, aqdui Yeqsur naeq-aer tsoftsaf nar, nuima shawr nar, nuima laqkhaq caer-eu jeq byan nar, gordzaeq-eu shawrdzaeq-eu laqkhaq caer-eu jeq za-euq nar, awdzaeq-eu teqdzaeq-eu jawfdzaeq-eu laqkhaq caer-eu jeq-anr maqpar pov ma. Aqmeq. Gordzaeq-eu aer, shawrdzaeq-eu, muiqdzaeq-eu, laqkhaq caer-eu jeq anr ngae, nuisar of-eu jeq za ngae, teqdzaeq-eu, awdzaeq-eu, yawjawf jawf-eu, laqkhaq caer-eu jeq-anr maqpov. Aqmeq. Aqjeq mirnae, teqdzaeq-eu, awdzaeq-eu, maqgmq-eu, maqzif-eu, maqshawr-eu, laqkhaq caer-eu jeq-anr povluf nga laer aernar, haeq teu mae. Yawgor-euq laqkhaq caer-eu jeq, gmq-awr zif-eu, muiq-awr shawr-eu laqkhaq caer-eu jeq maqza luf-eu mirnae. De, haeq heu mae. Aqdui Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jeq hageuf-eu, Miqyaer-euq naeq-aer dawrcoeni irlaf lafkeuv taq-awr nae nuisar of-eu jeq, nuima tmqjawv ni ghae jeq, nuima zifdan ni ghae jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq khoer za nar, maqshawr-eu jeq-anr maqpov-ir. Aqmeq. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Ngar kharmawf-eu jeq nawr jav mae. Kharmawf jeq jav mae. Aqmeq. Haegar oeq-anr tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Yaerdawq maqnarhaq-aer iqbax larghov pantaq nar, Saqdaq Kalizaq jawrgar yawsanr hawr-eu daqyan maqngeur-eu lur geuf-awr, caegeuf-eu, deuvghaq-awr yurgeuf-eu, muir-awr lavcawv-eu laer lar-eu mae. Aerkhawf, Saqdaq yawshaef-euq mqtav ghaqkhaer janrgeuf-awr lar-eu mirnae yayanr-eu mae. De naef Saqdaq lar ngae, aqdui yawsanr geuf-awr aqyawf ha daqyan lof-aer yawmuiq muiq-aer, khoerlof-aer taef-aer maqngeur-a. Arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf maershuir shuir lar-eu khoer daqyan lof-aer lar-eu lawr khawf, aqyawf lur geuf-eu caegeuf-eu laer lar-eu mae. Nar lar ngae tiqjawr, yawmuiq-eu dur-a. Uqshoe aer-eu lof-aer, yarkhawf dawr nar khaqmae maqcaer, jirbaq dawr nar mawrdo maqgawv-a laer, haeq khoer nae shuir tawv-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, dawr nyawq-awr, dawr dzaw-awr nyawqler taq-eu taf nar, aqjeq-a, ngaq-anr maqshawr nya, ngaq-anr maqmuiq nya, ngaq-anr maqghaqler nya, ngar maqgeur nya laer yawqha yawqha noeqdoer-eu teu iqbax naq-eu jeq pyeuf-ir, naef Saqdaq iqbax taq-eu jeq pyeuf-ir, arlawq, yawqha maqawq nya laer. Teumirnae, haeq heu mae, yayanr-eu, arlawq, aqdui yawzaq yawcuiv jeq-anr nae de. Dawqcar sanqbof lafkhoer aertaq, khaqyaer yaerzaq-anr yawzaq ngae nae nyaefsaef-awq laer. Maqngeur nar, khaqyaer khoer aqmyanluf yawzaq-aer pyeuf pyeuf jawr mae laq? Huiqlar de, huiqlar nar aqjeq nga. Irsaqleqlav mirkhanq nar, aqgaf cirni kawfcawv-awr nae, arsiq siq caer caer le khoer khawf kawf pyaev dzae maqdzaq gar nae lawr, lavcawv-eu jeq pyeuf nga. Iqbax teu siqma naf gar maqdur-eu, maqmuiq-eu jeq maqtsaq-eu jeq teu, teunav nav-aer doer-eu jeq maqngeur gar nae, huiqlar de, jawrduq bif nar, arlawq, maqlavsaef nar huiqlar. Iqbax teu yawdaef nga, arlawq, teumirnae yayanr nga. Khoerjeq Aqmeqka mirkhanq-anr marmar ni pyeuflar. Tiq ghaq, aqli tiq ghaq arlawr cu nga. Arlawr cu-awr nae yawmuiq par lavsav lavsav-aer, heumyav khof cu keuv laf nar ghawqloeni cu huiq nga. Nar arsaq saqlar ngae aqjeq pyeuflar-aq, arlawr khoermawr nae bi lanr saef-eu, bi paf saef-eu, naef saqdaq hae iqbax teu arcuiv cuiv taef-aer beuv-anr laf-eu teu lawr. Maqlav byov maqlav saef maqshar dzae nar, huiqlar-awr nae aqdui-anr lavsaef lar-eu jeq pyeuf nga. Arlawq teumirnae naef saqdaq aqyawf jaqmyawf zawr nya nga. Tiqpov taef-aer smrkhoeq tanrjoe lof-aer lar-eu laer taef maqngeur nga. Arlawq aqdui-anr muiqlar-eu lof-aer, aqdui-anr laqkhaq caerlar-eu lof-aer, khoerjeq-aer lar-awr nae myawf lar nga, shuir lar nga. Arlawq haeq nymq-mr tiqkawv lof tur, yawqghaq nav tiqkawv lof tur kar-euq. Arlawq tiqkawv lof tur nae haeq gar nyiq-anr heugar gui ma de. Yawshawr saflar jawr-eu gar naef saqdaq jawr nya mae laq aer sher. Aqjeq laer? Tiqpov siq. Yawshawr saflar jawrgar naef saqdaq jawr nya mae laq? Ngar narhaq ma. Jawr nya mae laer aer-eu deuq laf baqdi. Nar, maqjawr nya aer-eu deuq laf baqdi. Nar aqlaf maqbaf dir-eu deuq lawr. Oqsoe aqgeu deuq laeq law hawr khawf maqbaf dir-eu deuq laeq dzaeq-a de. Ngar maqaer khawf haeq gar aqduimaf gui-awr nae haw ma. Aqjeq laer narhaq laer? Yawshawr saflar jawr-eu gar naef saqdaq jawr nya mae laq? Haeq nymq-mr nae narhaq ma. Uqduq tanqnymr lafkhoer yawshawr saflar jawr mae laq? Nar naef jawrlar nya mae laq? Jawr-eu. Hae, heugar yawshawr saflar jawr mae laq? Nar heugar naef saqdaq maqmuiq-eu nuinoeq beuv-anr naeqlaf nya mae laq? Haer jawr paq nya mae heugar. Heugar maqjawr nga laer lafnyir jawr nae beuv-anr laf laq? Maqsiq arlawq, armanni beuvkaq nya maqsiq arlawq. Armanni beuvkaq nya. Ok. Khoerjeq gar nymq-mr gui ghae gar arkamq tawf heugar nae haw ma de. Khoerjeq gar argui ghae ma mae. ข้อ 1, 1, 2, 3. Yaerbof naef saqdaq-anr mq-anr aryaq jav-eu mqsanr hawr-eu heuzir-euq Miqyaer laer kurtaq-euq mae. Heu-aq, naef baqmaf mirtsaq-euq khoertav doeni jawrluf mae laer aermawf-eu mae. Yaerbof yawshawr saflar yawqgar navluf jawr-eu mae laer aer-eu mae. Teulof-aer ngeur nar, yawshawr saflar jawr-eu gar naef saqdaq khawf jawrnya-eu jeq nga-eq. Aqjox nga. Miqyaer jawrgar, yawshawr saflar jawrgar naef saqdaq jawrnya-eu jeq nga laq? Khoerjeq de, uqshoe maqjawr nya laer aer-eu deuq, arcuiv laeq-ir ngaq de tiqjeq maqngar. Aerkhawf aqlaf maqbaf-eu deuq par laeq dzaeq-a. Tiqjeq maqngar. Aerkhawf arnav laeq khawf ni-euq haeq gar yawtsaq yawdawr heu dzaw-awr nae aqdui yanrnya lar nar yawmuiq taef-a. Aqmeq. Tiqpov aqnav laeq-ir-eu deuq par dzaw-awr nya dzaeq-a. Maqlaeq-ir-eu deuq nuima huiq-awr nae lanrju par paf ler nar maqpar geuf nya de. Ngeur mae, yawawq-awq-aer ya aer nar, ABS kof-anr jir narhaq nar, uqduq tanqnymr lafkhoer naef saqdaq jawr nya mae laq laer. Yawqgar yawqnav maqtser par jawr nya dzaeq-a laer. Aqjox bijawr nae aer-euq siq mya-a laq. Khoerjeq aqjeq mirnae aernar, naef saqdaq-anr laer kavpyawr taw-awr nae maqbi urlar laer tov aer nya mae laq? Cargawq lawnmr-aq murlur-aq janrnya nga lawq. Aerkhawf saflar-anr tov janrnya mae laq? Maqjanr nya de. Teumirnae heu-aq, laer ya aer-a laq? Yaguv mae laq? Aqdui Miqyaer zaq pyeuf khawf Miqyaer jawrgar arnaef jir jawr mar-iq laer ya aer mae laq? Bi guv-ir laer maqaer-eu maqngeur, maqya guv-ir-a taqguv. Aerkhawf yayanr nga. Aqmeq. Aqdui-anr aqmyanluf tanrpaf lar-eu laer haeq gar maeqhu paw ngae gui ghae nar mawrlar mae. Nyiq-anr tiqkawv lof gui ma. 1, 2, 3. Yorbav-euq sanqbof-anr gui ngae, naef saqdaq Miqyaer-euq maeqshi mqtav ghaqkhaer nuideuq naeq-aer lekeuv taq-awr jawr-eu garkawv yagui mawr-eu mae. Noeqtaq nya ma laq? Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi Yawrbav sanqbof lafkhoer, mqtav ghaqkhaer deuq uiqlar taq-awr nae jawrgar, naef sanqpaq khawf lartaq-awr jawr-a. Nar, nawr aqgar nae lar le laer nar, mirtsaq khoertav doe-ir ir lar lar can-awr nae lar-euq ma laer. Teumirnae naef saqdaq mirtsaq khoertav doe doe gha gha canluf nga mae arlawq. Aqyawf gar mr-eu laer nar, hae, Miqyaer-euq maeqshi khawf par jawr-eu. Teumirnae Miqyaer jawrgar khawf naef saqdaq jawrlar nya nga laq? De teumirnae, heu-aq khoerjeq tiqdzerdzaq aernar, Miqyaer jawr nar naef maqjawr-a laer aer-eu teu yawawq nga lawr yawawq. Aerkhawf yawawq mirnae tsaqjir-eu laer maqngeur-a de. Teumirnae, aerkhawf ni-aq, aqgar maeqhu paw ir mae. Ir ma arlawq, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr aqjox par maeqnaeq laf la laer arlawq. Smr-anr tiqkawv lof gui ma. Kalizaq naeq-aer yawshawr saflar jawrluf-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq ghawqmya ghaq Saqdaq nae daefzir bi lavcawv-awr, Kalizaq maqngeur-eu lof-aer daef-eu gar yamawr-eu mae. Yamawr mae laq? Aqcawq-anr yamawr-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui khawf maqyanr nar pyeuf nya ngeur mae laq? Hae, aqdui Miqyaer-anr gaq gar nae, Miqyaer-anr jan-eu gar nae, naef Saqdaq-eu nuinoeq anrlar-awr nae, Miqyaer nae oe-euq nuinoeq maqngeur. Aqdui khawf khoerlof maqnoeq mawf nya. Aqdui khoerlof maqjanr mawf nya. Aerkhawf, aqdui nuima pan-awr nae, haeq khoergar sharnoeq sharsawr, aerma jaqmyawf myawf-eu smrkhoeq khoeq-eu, aerma maqshawr-eu nuinoeq noeq-eu, nuima paer-eu, nuima nar-eu teu dawqtawvluf, naef Saqdaq gar mrluf-eu mirnae javluf-a. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq ma, ghaqler mawf mir-a laer aer gar nae, naef Saqdaq aqdui-euq nuima-anr gar mrlar-eu nuinoeq beuv-anr laf-eu teu, heulof aer-eu heu-aq, naef-anr biguv laer aer maqngeur, naef-anr taqguv, naef-anr maqguv aer sher. Aerkhawf yayanr mae. Yawbeu beu yajawr mae. Yatser mrnya-eu mae. Naef Saqdaq-eu nuinoeq nar, nyaef-awr paf-awr baqbo laer aer ma. Aqmeq. De, beuv-anr laf-eu laer ghae mirnae de, yaerbof guiqgui jawrgar nae, aerma jaceuq jaceuq-eu jawrgar nae, khoergar noeqmawr-ar nuima maqsar-eu, nuima paer-eu, nuima nar-eu, nuima cawv-eu, tiqkhaer larkhaeq taef-aer haeq laer parlar nya. Irnov Beqtuvluv garkawv arcuiv ja ma. Tiqkhaer larkhaeq taef-aer Miqyaer naeq-aer tsoftsaf gar nae, kuirtof myavtof ciq nya laer-aq, naef Saqdaq-or, narkhan mawrcaev, nawr tsawrhaq lof noeq nga laer Yeqsur nae bi aer-aq. Nar teumirnae, aqdui de maqyanr nar, arnavni Miqyaer-anr gaq ma, arnavni Miqyaer naeq-aer cawqluf ma laer aerkhawf ni maqyanr nar, tiqkhaer larkhaeq taef-aer teumirnae, yawbeu beu yajawr-a, yawbeu beu yajawr-a aer sher. Yawbeu beu jawr ma. Yawzov zov-aer jawr ma. Noeqganr taq-awr nae daef ma. Aqjeq laer ya noeqganr-aq? Aqjeq laer aer noeqganr law hawrkhawf ghaqler-eu nuinoeq nae noeqganr. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq nae Yeqsur ghaqler mae laer khawf noeqganr. Aqmeq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma laer khawf noeqganr. Ngar tsawrshawr ma laer khawf noeqbeu-awq. Aqmeq. Heulof-aer ngar aqsurghaq pyeufle laer aer-awr nae, ngar pyeuf ma laer aer-eu lof-aer pyeuf ghae yadov le nga lawr, yamr dov laf nga lawr. Aqmeq. De teumirnae noeqganr noeqbeu laer aernar teugar aermawf-eu ma de. Oeq-anr tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Uqduq tanqnymr jawrduq yawshawr mae laer Mirkaq lavbaw taq-awr, kavpyawr yawmuiq-aer tawtaq-euq khawf, saflar deuq-anr maq lavtsoeq nya. Naef baqmaf maqtoeq civlar nya-eu jawrduq tiqgar jav-eu taefmae. Khoer-aq, Kali-euq lafkhoer mae. Haleluya! Tiqgar jav mir-a mae arlawq. Tiqgar taf-anr maqjav. Naef saqdaq maqtoeq civlar nya tiqgar taf-anr maqjav. Arnav shawr-eu jawrduq, arnav huiq-eu uqduq tanqnymr, arnav muiq-eu uqduq tanqnymr ma laer aerkhawf, naef saqdaq maqle ur nya-eu jawrduq maqjav. Aqyawf-aq naef pyeuf-eu mirnae lawr, saflar pyeuf-eu mirnae. Aer ma, arboeq armawr navmaqtser par ghae nga siq. Arbaeq mawr-euq yawsanr lof-aer par dur nga siq arlawq. Aqyawf-euq tsawrmyanr Beqlarseqbur arlawq. Buqsav-euq sanqpaq aer sher. Buqsav-euq sanqpaq nar garnyir kuv-euq sanqpaq laer khawf kur nga. Yawjawf yawdoer dzerdzaq-anr nae teumirnae, aqyawf-euq yawsaf yawbuf, arboeq armawr, yawsanr lof-aer dur-awr nae, aqyawf lar nya de. Arboeq armawr teu nargawr maqbi nyawq larni aqdui yanr-eu lof-aer, naef saqdaq gar mrluf-eu gar aqdui maqyanr nar, hae, aqdui maqnoeq sharduq-aer toeqciv-awr nyawqlar nya, lav nyawqlar nya nga arlawq. Heu-aq bi guv ir laer maqngeur, bi yanr-eu gharduq aer le. Maqya guv-ar ya yanr mae aer sher. Aqjeq laer? Ngar naef-anr maqguv aerkhawf yanr ma aer sher. Aqmeq. Teumirnae, maqyanr-eu tsawrhaq aqjeq nga laer mawrlar? Maqganr nga laer mawrlar? Maqganr nar aqjeq ghae-aq? Maqyanr-a. Maqganr maqyanr laer teumirnae aer mae aqkaq dawq arlawq. Teumirnae, aqduimaf noeqganr nae yanr-eu tsawrhaq pyeuf le ngar aer sher. Saflar paw noeqganr nae yanr-eu tsawrhaq ma. Noeqbeu-awr nae yanr-eu tsawrhaq ma. Aqmeq. Nar myaqmyaq nae haeq gar nuinoeq paw mae, nuinoeq-anr beuvanr laf-awr nae, ถ้าเราสามารถชนะสงครามในความคิด เราก็สามารถชนะสงครามฝ่ายวิญญาณ Nuinoeq-anr guirdeuv deuv ghaq nya nar, aqdui saflar paw guirdeuv deuv ghaq nya mae. Aqmeq. Haeq hmq-anr awqmaeq yanr-awq. Nuinoeq-anr anrlar nar, haeq nuima ir ghae-awr khaqmae ngaeqdov lef-awr nae mawrdo dovlan ir ghae-awr nae, aqyawf-euq lanrju-anr khoermirnae paf ler-a. De teumirnae, yakhawf dawr, yakhawf dawr, yakhawf dawr nar khaqmae maqcaer-a. Ciqbaq dawr, ciqbaq dawr, ciqbaq dawr nar mawrdo maqpar gawq mae. Khaqmae maqcaer mawf nya le nga, mawrdo yawgawv nya le laer ir shaw-euq mae arlawq nuinoeq lafkhoer. Khaqmae maqcaer mawf nar jeq-aq, sheuqjov ya jov ler nga lawr lawq. Nar mawrdo maqgawv mawf nar khawfni mawrdo, cawq-or, ngar nawq-anr mawrdo nyaef nyaef naeq nya aernar, ngaq-anr mawrdo nyaef naeqlaf laer aer-eu shar-eu khawf maqsaq dur arlawq. Aqmeq. Teumirnae heugar nuinoeq-aer heugar de naef saqdaq mawrluf-a aqdui-anr. Khoerjeq nar Kali-euq lafkhoer jawr nar naef saqdaq maqtoeqciv lar nya aer-a. Kali-euq lafkhoer aqgeu gar yajawr ya khoerba Yeqlursaqlaeq meuq-anr ya ir maeq laf. Aer sher, aer sher. Khoerjeq Kali-euq lafkhoer jawr-eu laer aer-eu teu aqjox-aer gar aermawf, aqjox jawr gar aer-a, aqjeq janr gar aer-a. Aqgar yajawr ya laer, yaerbof baf-awr nae laer jawrgar aer mae laq? Maqngeur nar, aernaeq laf, aqsurghaq aqjox noeq nya laer, Kali-euq lafkhoer jawr nar naef saqdaq maqtoeqciv lar nya. Haeq heugar tiqgar taef mae jer. Naef saqdaq maqtoeqciv lar nya. Nar teumirnae, naef maqtoeqciv lar nya laer aer-eu khoer-aq, khoerjeq uqduq tanqnymr maqlar laer aermawf-eu maqngeur-a de. Khoerjeq Kalizaq naeq-aer jawr nar naef saqdaq jaqmyawf maqmyawf lar nya laer aermawf-eu maqngeur-a de. Aqpiq tiqdawq aer mir-a de, dawqma khawr. Aqda Yeqsur aqyawf tiq ghaq taef-aer taedui nya mir-aer khoer aqyawf-euq nuinoeq nae noeqcawq noeqcawq-aer aqduimaf nuima huiq-eu nae teu hmq ya sharnoeq mar nga lawr. Aqmeq. Uqshoe tiqdawq aer-a nawr, aqyawf-euq dawqpae jawr-eu laer, Yeqsur-euq dawqpae yajawr mae aer sher. Aqgeu gar iqkhawf ni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu gar khawf ngar Yeqsur nae iqpeuq, iqpeuq siq. Aqgeu gar iqkhawf ni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu gar khawf ngar Yeqsur nae, Yeqsur-euq dawqpae jawr jer. Aqmeq. Aqjox-aer gar par aer la laer, Kali-euq lafkhoer jawr-eu, Yeqsur-euq lafkhoer jawr-eu aer-eu. Khoerjeq noeqtaq nya ma laq? 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 jeq laer aer-a laer, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Haeq heu mae, Kali-euq lafkhoer jawr-eu nar, tsawroer khawf tsawrshuif pyeuflar-awr, tsawrshuif pyeuflar-eu khoer naef saqdaq lanrju maqtanr paf lar nya. Aqmeq. Nar teumirnae Kali-euq lafkhoer jawr-eu aer-eu khoer aqjox-aer gar aer la, aqjeq janr gar uqshoe aqpiq tiqdawq aer lawr nar, Yeqsur-euq dawqpae jawr jer. Yeqsur-euq dawqpae aqjox ya jawr-a nae, Irsaqleqlav mirkhanq ya ir mae laq? Aqjox ya jawr-aq? Aqjeq lar, aqjox ya gha laer. Sanqpaq Yeqsur Sanqpaq Miqyaer jawr mae laer-euq nuijan ya anr-a. Nuijan anr nar, Miqyaer-euq dawqmaeq taq-eu lof-aer arlawq. Miqyaer dawqmaeq taq-eu lof-aer mrcaw sharcaw Miqyaer bibuq-ir nya mae laer jan nuijan anr. Jan-eu aer sheq. Jan-eu heu-aq, Kali-euq lafkhoer jawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Haeq khoer mae. Kali-anr maqjan ni nuijeq-anr jan-ir nar, Kali-euq lafnyir nae dov-ir shaw-awr, hae, nuijeq-anr jan-ir shaw-eu nar, naef saqdaq toeqciv lar nya mae-aq? Khoermirnae toeqciv lar mae, khoermirnae gheu dzaq lar mae. Ok, Kali-euq lafkhoer jawr-eu aer-eu aqjox-aer gar par aer la laer. Aerkhar lef sher maqgaq ler-a. Aqjeq laer, Yeqsur jawr mae laer aqgar jawr-a laer ya jan-aq? Aqmeq. Ngaq nuima lafkhoer ngaq nae jawr mae laer arlawq, ngaq nuima lafkhoer jawr mae laer aqmeq lafkhoer taev naeq sher. Ok, yawawq-aer ya aer nar, Kali-euq lafkhoer jawr-eu laer aer ngae tiqjawr, guiqlanq shar-eu teu Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq mae. Aqmeq. Aqdui guiqlanq shar ngae aqjox shar le, Yeqsur tsawrmyanr-euq uqmov laer shar-eu maqngeur laq? Aqmeq. Guiqlanq shar-awr nae aer sher. Kali-euq lafkhoer jawr ma. Yaerbof gui-awr nae Kali-euq lafkhoer jawr ma. Jaceuq-eu lafkhoer Kali-euq lafkhoer jawr ma. Kalizaq naeq-aer cawqcawq taf-eu lafkhoer Kali-euq lafkhoer jawr ma. Aqmeq. Nar teumirnae, haeq heulof-aer saflar paw-euq mrjeq mrkawv mrluf ngae, Yeqsur-anr taqhuiq-awr ciqpoeq ciqgor-awr guiqlanq shar-eu haeq heu mae. Arlawq, Yeqsur nae dawqpae jawr, arlawq, Yeqsur ngaq nae jawrluf mae laer aqyawf naeq-aer ngaeqcawq ngae tiqjawr. Aqmeq. Nar teumirnae, ok, Kali-euq lafkhoer jawr aernar, aqjeq jeq janr gar aer nya laer. Guiqlanq shar-eu, car-awr jaceuq-eu, Kalizaq yawkaq cawqcawq-eu, yaerbof gui-eu. Aqmeq. Teumirnae, aqgeu ngae maqkaq, naef saqdaq naef sanqpaq lanrjm khmrlar mir-a, maershuir shuir lar mir-a, jaqmyawf myawf lar mir-a laer nar, heumyav jeq tiqjeq janr. Ardov-or, ngaq-anr guiqlanq shar caw naeqlaf sher. Aqyuif-or, ngaq-anr guiqlanq shar caw naeqlaf sher. Maqngeur nar maqjawr nar khawf Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae, naef saqdaq. Nar khoerjeq lawr, yakhawf dawr deuq-eu, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae, yakhawf dawr-eu jeq-anr jirbaq dawr-eu gar, maqshawr-eu nuinoeq-anr, nuima paer-eu, nuima maqsar-eu, nuinoeq maqmuiq-eu, Yeqsur ghaqler mae. Aqmeq. Yeqsur-euq lafkhoer jawr nar ghaqler mae de. Teumirnae, haeq heu aerni gha gar dur-eu lawr khawf aerni gha maqngeur. Haeq heu mae, guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv-eu aer sher. Aqjeq mirnae aernar, naef saqdaq mawrdo laer lar-awr nae deuvlar maqngeur mirnae, saflar paw guirdeuv keuka aer sher. Saflar paw guirdeuv keuka heudeuq nae yadeuv mae, Miqyaer-euq dawq nae, guiqlanq shardawq nae, jaceuq-eu cardawq nae, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae. Aqmeq. Teumirnae, Kali-euq lafkhoer jawr nar aer sher. Naef saqdaq maqtoeqciv lar nya. Aerkhawf nuigar-aq, naef saqdaq toeqciv lar nya. Yayanr-euq mae. Yeqsur lafkhoer jawr ma. Aqmeq. Ok, maeqhu paw par gui ghae ma de, maeqhu paw tiqkanr par gui ma. Ngaq, tiq nyiq smr. Yawshawr Saflar jawrluf-eu Kalizaq-euq daefzir-anr, naef baqmaf dawqpae maqjawr-eu ngeur law nar, Miqyaer-euq guirdeuv keuka dm-awr nae maqya yanr-ar. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 8 aer-eu, yanr-awr yawbeur beur-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef sanqpaq joeqjoeq-aer can-eu arlaq jaqshir lof-aer, tsawrhaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer jawqluf-eu mae. Nuir nya taef-a arlawq. De teumirnae, yaerbof heudeuq-aq, Kalizaq maqngeur-eu deuq-anr bofnaeq-eu yaerbof maqngeur-a. Kalizaq-anr bofnaeq-eu yaerbof mae. Aqmeq. Nar, maqjan-eu deuq bi janlar-awr nae, arlawq, aqyawfmaf-euq gharduq khawf tafler taef. Aerkhawf haeq gar Kalizaq-anr bofnaeq-eu naef saqdaq-anr yanr de laer aertaq-euq teu-aq, hae, aqdui maqya yanr lawnmr-aq, naef saqdaq dawqpae maqlar nya lawnmr-aq, Miqyaer-euq dawq heulof maqbof taq-a. Lar nya-eu mirnae, Miqyaer hawmawr luf-eu mirnae, Miqyaer siqnya luf-eu mirnae, yanr-awq, yawbeur beur-aer jawr-awq laer aer-eu mae. Teumirnae, yawbeur beur-aer jawr-awq laer aer ngae tiqjawr haeq teu mae. Guiqlanq shar shar jawr ma laq? Miqyaer jaceuq jaceuq jawr ma laq? Yaerdawq guigui-aer narhaq narhaq-aer jawr ma laq? Haeq heudeuq guiqlanq saflar paw-eu guirdeuv keuka heudeuq zmqluf nar, saflar paw yawbeur beur-aer jawr-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Haeqgar maeqhu paw par ir ma de. Kalizaq khawf saqdaq-anr lanrju-anr pafler nya la laq? Aqjeq laer? Tiqpov siq, Kalizaq khawf saqdaq-euq lanrju-anr pafler nya la laq? Pafler nya mae laq? Heugar jawr-eu pafler haw-eu tiq ghaq nav jawr ma laq? Aqlaf maqbaf-awq-a, nymr aqcawq mawr-iq-a. Tiqjeq maqngar, yawqghaq navluf pafler haw ma. Nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdui saqdaq-euq lanrju, ghawqmya jeq-eu lanrju-anr nae pafler taq gar jawr-eu khoer buq-ir, yabuq-ir ma. Aqmeq. Kakhof-eu jeq za ma. Aerkhawf maqsiq, tiqjeq navnav-euq lanrju-anr pafler taq-awr nae khawf pardaef nya parjawr nya. Yamawr mae laq? Kalizaq ma laer aer nga laer-aq, naef saqdaq lanrju-anr pafler taq-awr nae daef-eu. Nawmaf pu-anr maqjawr paq le? Jawr-a laq? Jawr mae, jawr mae. Nar, aqdui pu-anr aqdui Kalizaq armur yawr taef-aer maqngeur, aqdui ghaq ghae yayanr mae. Aqmeq. Maqyanr nar aqdui khawf pafler-awr. De khoerjeq naef saqdaq hawr-eu aqdui siqnya ma, aqdui ghaq jeq-anr pafle laer. Nar aqdui siqnya taef-aer maqngeur, aqcawq dawqpae jawr-eu tiq ghaq navnav siqnya, aerkhawf yawqghaq nav-anr maqsiqnya khawf, naef saqdaq siqnya, aqdui aqjeq-anr ghaq baq la laer. Teumirnae khoerjeq-anr mawr-awr nae aqdui-anr maershuir shuir lar-eu, murjur jur larluf-eu mirnae aqdui yayanr-eu mae arlawq. Aergar Kalizaq khawf saqdaq-euq lanrju-anr pafler nya la laq laer aergar nae tiq tiqkawv lof gui ma. Kalizaq yawqha-euq daefzir yanrnya ni hawr-eu aqcawq-anr cawba nyani, saqdaq-euq jaqmyawf maershuir bawqtov-anr siqnya nar, saqdaq-euq lanrju-anr maqpafler ni yanrnya-eu mae. Aqmeq. De khoerjeq yanrnya lar nar, yawqha khawf ghaqler-awr nae aqcawq khawf bi ghaqler nyani cawba nya mae arlawq. Maeqbawq bif-eu lafkhoer, guiqlanq sharnaeq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq haeq heu mae de. Puirpyaeq-eu baoq anr-eu yawtsaq yawdawr Miqyaer-euq dawq. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32-anr ngaq maeqnan aer caw de. Nawr yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr nawq-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a. Tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Nawr yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr nawq-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a. Aqmeq. Yawtsaq yawdawr laer aqjeq-anr aerlar-eu nae, aqjeq la yawtsaq yawdawr, yawtsaq yawdawr laer aqjeq-anr aerlar. Nawr yawtsaq yawdawr-anr siqnya nar laer aer ngae tiqjawr, aqjeq-anr siqnya lar laer aermawf nya. Aqmeq. Yawtsaq yawdawr laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu mae. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 16 aqjeq laer aertaq laer, Ngaq garma ma, yawtsaq yawdawr daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aer, ngar yawtsaq yawdawr ma laer aer mir-a lawq, garma ma laer daef-eu jeq khawf ngeur mae. Aerkhawf yawtsaq yawdawr. Teumirnae nawr yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr nawq-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer aernar, nawr Yeqsur-anr siqnya ngae, Yeqsur nawq-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae yawtsaq yawdawr laer maqngeur, Yeqsur laer aer kar-eu tiq nyiq smr, nawr Yeqsur-anr siqnya ngae, Yeqsur nawq-anr puirpyaeq naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, yaerdawq-anr mae de. Yaerdawq heu-aq yawtsaq yawdawr mae. Aqmeq. Teumirnae nawr yawtsaq yawdawr-anr siqnya ngae laer, nawr yaerdawq-anr siqnya ngae laer tiqkawv lof aer ma tiq nyiq smr. Nawr yaerdawq-anr siqnya ngae, yaerdawq nawq-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq laer, nawr yaerdawq-anr siqnya ngae, yaerdawq nawq-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a. Aqmeq. De teumirnae haeq heu aqdui puirpyaeq-eu jeq hageuf-eu laer Miqyaer-euq dawq dzaw-eu ma. Aqdui puirpyaeq-eu jeq hageuf-eu zani gharduq, Yeqsur-anr siqnya dzaeqlarni gharduq aqdui dzawluf-eu ma. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq lawr aernaeq nya, khoerjeq nymq-mr siqlar siqlar maqngeur law hawrkhawf ni, aqdui Miqyaer-euq dawq ngaeq-aer siqnya nar, Yeqsur-aq aqjox ghae nga, arnavni baoq anr nga laer ngaeq-aer siqnya nar ngaeq-aer puirpyaeq-eu jeq zadanq baelar mae de. Aqmeq. Ghawqmya ghaq maqnoeq shardur-aer lanrju-anr nae buq-ir-awr nae puirpyaeq-eu jeq za-awr nae daef-eu sarkir jav de. Aer ma, ngar Miqyaer dawq dzaw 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 nya laer-aq, maqshawr-eu nuinoeq khoer maqpar noeq ni byov-ir mir-a. Ngar dzaw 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 nya laer-aq, aer ma, Miqyaer-anr siqnya lar nya laer-aq, yakhawf maqpar dawrmaef mir-a, jirbaq maqpar dawrmaef mir-a. Hae tsawrhaq maqghaqler khawf, tsawrhaq maqka tir nya khawf, Miqyaer-euq dawq-anr siqnya-awr, Yeqsur-euq baoq-anr siqnya ngae tiqjawr, Miqyaer-euq baoq oe-awr nae bi ghaqler nya mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq tsawrhaq-anr maqngeur, tsawrhaq-anr maqngeur, Miqyaer-anr jan-awq. Tsawrhaq-euq dawq-anr maqngeur, Miqyaer-euq dawq-anr jan ngae tiqjawr, Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Aqmeq. Haeqgar nyiq-anr tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Maqyanr ni Saqdaq-euq lanrju-anr pafler taq-euq tsawrhaq iqbax taq ngae, yawqhar yawqha maqngeur nar, Miqyaer-anr iqbax taq-euq mae. Yawqhar yawqha iqbax taq ngae, noeqtmq-eu jeq byov-ir-awr, Miqyaer-anr iqbax taq ngae, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu jeq byov-ir ni, heu nyiq jeq luf Saqdaq-euq lanrju pyeuf-eu mae. Arlawq, dzeurlaf ngae pov aer-eu lof-aer, naef Saqdaq gar mr-eu teu tiq ir nyiq kawv zaw-aer aernar, tiq ir tiq kawv beu, tiq kawv beu, maershuir shuir tawv-eu khoer lawr. Arlawq, lanrju nae tanrpaf lar-eu laer shuir tawv nar pafler taq-eu taf nar, hae aqyawf iqbax taqlar-eu lawr. Aqyawf iqbax taqlar nar, aqjeq-aq, naef Saqdaq aqdui-anr iqbax taqlar nar, aqdui ghaq ghae iqbax taq-eu tsawrhaq pyeuflar. Hae nawr aqjeq mirnae iqbax taq-eu tsawrhaq pyeuflar nar la aernar, naef Saqdaq nae iqbax bi taq-euq mirnae mae. Nawq-anr shuir tawv-awr nae nawq-anr iqbax taq-euq mirnae. Nar aqdui iqbax taq ngae, nyiq dzerdzaq-anr nyiq pyawq-anr iqbax taq nga jeq. Aqgeu paw taq-eu nga laer? Aqgeu geur paw iqbax taq nga. Yawqha yawqha tiqpaw hawr-eu. Nar yawqha yawqha iqbax taq-eu khoer beu, ngar laf gar nae-a, ngar doer gar nae-a, ngar dzaq gar nae-a, ngar jawf gar nae-a, ngar maqpoeq nga, ngar maqmuiq nga jeq, daef khawf gardanr maqtsoeq nga, daef nanr paq-aer maqghae nga, tiq ghaq maqzmq nanr, tiq ghaq maqnoeq poeq-a, maqnoeq muiq-a, doer gar nae-a, dzaq gar nae-a, maqpoeq nya laer. Hae khoerlof pyeuf-ir nar, noeqtmq-eu jeq maqjav ni pyeuf-ir nga. Daef khawf gardanr maqtsoeq nya, maqdaef khawf ghaq mir-a. Maqsiq. Hae heu naef Saqdaq-eu gar tiqjeq pyeuf mae de. Yawqha-anr yawqha noeqdoer-eu, Miqyaer nawq-anr maqnoeqdoer-a. Aerkhawf nawr yawqha yawqha noeqdoer-eu teu-aq, ardanq bae ngae-aq nawq-eu nuinoeq maqngeur-a. Naef Saqdaq nae beuv-anr laf-eu mirnae, ngar maqpoeq nya, ngar maqmuiq nya, ngar gardanr maqtsoeq nya, ngar daef khawf tiqjeq gardanr maqtsoeq nga laer noeqtmq-eu jeq byov-ir nar haeq khoer mae. Yawqha yawqha khaeq-eu, yawqha yawqha khav-eu nar, tiqdzerdzaq-anr nar beu naef Saqdaq khaeq-awr khav-eu jeq pyeuf nga lawr, yawqha yawqha iqbax taq-eu. Mirnae maqsiq iqnan nawr yawqha yawqha iqbax taq-eu jeq javle laq? Nawr yawqha yawqha iqbax taqpar taq lawq. Ardanq bae-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr lar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq lar-awr nae, Miqyaer nawq-anr hawpoeq-eu lof-aer, Miqyaer nawq-anr noeqpoeq-eu lof-aer noeqpoeq nya lar. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqjeq laer aernaeq luf-a laer, Nawr-aq, ngar zawr gaq-eu-anr nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma. Ngar-aq, aer-sher, ngar Miqyaer zawr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq ma. Aqjeq laer? Nawr aqdir teulof jan ma laq? Heu janr aer-eu jeq taef-aer maqbi pyeuf mawf nya de. Nawr marmar ni jan-eu lafkhoer aerlar-eu nar, ngar aernaeq nya. Yawqhar yawqha iqbax taq-eu jeq byov-ir taef-a. Aqmeq. Yawqhar yawqha iqbax taq-eu jeq byov-ir nar, noeqtmq-eu jeq anrlar mae. Noeqtmq-eu jeq maqjav nya laer noeq-eu khoer ya byov-ir-a. Aqmeq. Noeqtmq-eu jeq javlar-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq-anr zawr gaq-awr nuikhanr shir duidui-eu Miqyaer-euq zaq, nawr maqpoeq-aer maqghae ghaq. Ngar maqpoeq-aer maqghae aer-e. Ngar yawpoeq ma. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq laeq-ir-eu jav nar-euq laeqbymr tawv-awr nae daefpov daefpar yamr nga lawr. Laeqbymr tawv-awr nae daefpov daefpar mr nar, haeq khoergar mae, Miqyaer dawqluf-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu nar, laeqbymr tawv gar haeq khoer mae. Byov-ir aqli khoerghaq noeqganr lar ngae aer mae lawr. Arlawq, noeqganr lar ngae, aqyawf aqda jawrgar ghoflar-awr nae, nar aqyawf aqda aqjox-a, aqyawf aqda aqyawf nae mr-euq aqda-euq mrghaer aer-sher. Aqda-euq mrghaer. Ngaq jeq janr-aq de aqjeq nga aernar, ardanqbae hmq hawmawr, garmanr kaq gar ghoflar gar nae hawmawr, ngaqli ghoflar nga ngaqli, ngaqbur ngaqbur, ngaqli ngaqli, ngaqzaq ngaqzaq ghoflar nga ngaqzaq ngaqzaq ghoflar, hawmawr ghawqshaq gaq-eu mae aer-sher. Arlawq, aqyawf aqli-awr, teumyanni dawqlaf-eu haeq ngaqbur ghoflar nga, ngaqli ghoflar nga, ngaqzaq ghoflar nga, ngaqzaq ghoflar nga laer hawmawr taef-aer maqngeur ghawqshaq gaq-awr, ghawqshaq gaq-eu taef-aer maqngeur aqjeq laer caevghae-awr aer-sher. Caevghae-awr. Aqdir aernar tsawrmawq caev-eu maqhaw muiq-a arlawq. Aqcawq uir-eu paq, aerkhawf maqhaw muiq khawf aqngeur-iq, aqcawq uir khawf aqngeur-iq, tiqjeq maqngeur-a. Ngar ngaqli-anr gaq-eu khoer shafdawr gar guv-eu jeq-anr ghaqler shaw. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur, Aqda Miqyaer caevghae lef mae. Maqhaw muiq-a, tiqpawf-iq maqhaw muiq-a. Darkawq lafyaq khoertav yashir dan-aq, mqtav mirkhanq-anr nae mirtsaq khoertav caevghae lef-awr nae, aqdui jawrgar caevghae lef-awr nae, aqjeq laer, oeq jeq tiqjeq-aq byarcuf-awr aer-sher. Arlawq, byarcuf-awr. Ngaq jeq tiqjeq-aq maeqshaw shaw-eu mae aer-sher. Aqmeq. Aer heu mae de, Miqyaer-euq maeqshaw aqdui-anr shawluf mae. Aqmeq. Gaqma bur, gaqma li-or, gaqma zaq-or, nawr-aq ngar zawr gaq-awr ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma laer aqdui-anr maeqshaw shawluf mae. Aqmeq. Teumirnae, laer ngar maqpoeq nya laer noeq-eu tsawrhaq lafbaqdir sher maqbaf-eu tsaq mae. Uqshoe teunav nav aer jawr-eu arlawq. Teumirnae, maqsiq dzeurlaf ngae, aqjox-aer jawf-eu arnavni doer-eu, arnavni naf-eu iqbax mr law hawrkhawf, dzeur yaf-eu jeq-anr Miqyaer hawmawr-awr, aqjeq laer, ghawqshaq gaq-awr caevghae lef-awr nawq iqbax gharduq shirdan-awr nawq-anr byarcuf-awr, gaqma bur-or, gaqma li-or, gaqma ngaq-eu zaq-or laer nawq-anr aernaeq laf luf mae. Aqmeq. Ardanqbae-anr nae iqbax sharpyaeq-awr nae noeqtmq-eu jeq javlar. Noeqtmq-eu jeq javlar. Yeqsur tsawrmyanr uqmov noeqtmq-eu jeq javlar. Noeqtmq-eu jeq javlar. Haleluya. Haleluya. Shirmawf-eu nuinoeq dov-ir. Maqdaef nanr-eu nuinoeq dov-ir. Haleluya. Noeqtmq-eu jeq javlar nar daefmawf lar mae. Aqmeq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef ma. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni daef ma laer. Aqmeq. De teumirnae, hae, naef saqdaq lanrju teu tiqjeq mae. Nawr siqnya-awq. Nawr yawqhar yawqha noeqdoer-eu, yawqhar yawqha iqbax taq-eu nuinoeq khoer anr nar, hae heu mir-a, สัญญาณว่าถูกกับดักของซาตาน. Yawqhar yawqha noeqdoer, yawqhar yawqha hawdoer nar teu-aq, saqdaq-euq lanrju-anr pafler taq-euq mirnae, teupuir-awq. Teupuir ma, baefpuir ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae baefpuir-awq, teupuir-awq. Noeqganr lar-awq. Arlawq, noeqbeu lar-awr nae arlawq, buq-ir-awq. Haleluya! Nar, haeq khoerjeq mae, yawqhar yawqha iqbax taq nar aqjeq byov ya jeq laer, noeqtmq-eu jeq byov ya. Yawqha maqpoeq maqlawq nya laer nar noeqtmq jeq byov-a. Aerkhawf yawqha-anr Miqyaer haw-eu lof-aer haw nya lar, Miqyaer noeqpoeq-eu lof-aer aqdui yawqha-euq yawpoeq hawmawr nya lar nar, noeqtmq-eu jeq javlar mae. Aqmeq. Nawr noeqtmq jeq jav ma laq? Haleluya! Haleluya! Ngaq-anr kakhof-eu ghaq-anr jaceuq ma. Haleluya! Maqpar guv maqsheuq jeq-anr shir-eu smr cav gheu dzaeq naeq lar-eu, Baoq heu tsawrmyanr ngar ghoe ma, Yeqsur Kali, ngar noeqtmq dur tiqpov siq. Haleluya! Ngaq-anr kakhof-eu jaceuq ma. Haleluya! Maqpar guv maqsheuq jeq-anr shir-eu smr cav gheu dzaeq naeq lar-eu, Baoq-eu tsawrmyanr ngar ghoe ma, Yeqsur Kali, ngar noeqtmq dur. De khoerjeq yawqhar yawqha iqbax maqtaq ni noeqtmq-eu jeq javlar-awq de. Aqmeq. Iqnan nae nar, aersheq, ngar yawqhar yawqha maqnoeq doer-aer, iqbax maqtaq ni, yawqhar yawqha Miqyaer haw-eu lof-aer haw nya lar-awr, yawqha-euq yawpoeq hawdov nya lar-awr, noeqtmq jeq javlar ma. Aqmeq. De teumirnae noeqtmq jeq javlar-awq. Yeqsur-euq lafkhoer-aq noeqtmq jeq jav mae. Aqmeq. Teumirnae yawqhar yawqha iqbax taq-eu jeq, noeqdoer-eu jeq, hawdoer-eu jeq, yawqhar yawqha dawq ghofdov-eu jeq, nuikhanr maqshir-eu jeq, tseuvdzae Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae. Aqmeq. Nar nyiq jeq tiqjeq naeq saqdaq bipyeuf lar mawf-aq, yawqhar yawqha iqbax taq-euq taef-aer maqngeur, Miqyaer-anr iqbax taq-euq lawr. Miqyaer-anr iqbax taq nar beu, Miqyaer beu maqcawba naeq-a, cawq-anr mae, ngaq-anr mae, ngar lafkhoer khoerghaq-anr mae, sher cawq-anr mae, jeq-eu gar nae ngaq-anr mae, Miqyaer jawr mae, Miqyaer ghawqshaq gaq mae, cawq-anr mae, ngar laf, Miqyaer-anr nuikhanr maqshir-aer, Miqyaer-anr laqkhaq maqcaer, Miqyaer-anr iqbax taq-eu jeq dovlar nar, Miqyaer-anr jan-eu jeq, Miqyaer-anr ghoe-eu jeq, Miqyaer-anr noeqpoeq-eu jeq, Miqyaer-anr noeqmuiq-eu jeq byov-ir shawq-a. Haeq khoernar, Miqyaer-anr nae ghawq-ir shawr, Miqyaer-anr nae ghawq-ir nar, aqsur ghaq-anr pae-ir-eu saq, naef saqdaq-anr pae-ir-a. De, aqyawf lof pyeuf-ir nga lawr, nuikhanr maqshir-eu jeq, nuima nar-eu jeq, nuima cawv-eu jeq, iqbax taq-eu jeq javlar-awr nae, de teumirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqpoeq lar. Miqyaer ngaq-anr gaq mae, aersheq. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Miqyaer ngaq-anr sheuqghae luf mae. Miqyaer ngaq-anr bosav luf mae. Aqmeq. De khoerjeq ghaq bif mawf nya, khoerjeq Miqyaer-euq tsawrmyanr, Yahweh Shalom aersheq. Nuisar Sanqpaq Miqyaer, Yahweh Yireh, ngar mawf-eu jeq laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer, Yahweh Rapha, ngaq-euq nargawr lavsav naeqlaf-eu Miqyaer, Yahweh Makadesh, ngaq-anr lavshawr naeqlaf-eu Miqyaer, Yahweh Tsidkenu, ngaq-euq tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuf-eu Miqyaer, Yahweh Elohi, ngaq-anr yawr bo lof-aer bosav naeqlaf-eu Miqyaer, Yahweh Nissi, ngaq-euq parloq parlaer pyeuf naeqlaf-eu Miqyaer, Yahweh Sabaoth, ngaq-euq guirdzoeq Miqyaer, Ermaqnoeqlar, aqjeq laer mawf-a laer, aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer, haeq heudeuq-anr dzardziv zifsher ghaq bif mawf nya de. Miqyaer-anr, Miqyaer-euq tsawrmyanr siqnya ngae tiqjawr, Miqyaer-anr siqnya-eu jeq pyeuf mae. Nar Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq tsawrmyanr teu muiq-eu lof-aer aqdui-anr muiqnaeq laf nya mae. Aqmeq. Aqdui jan ngae tiqjawr teumirnae, de khoerjeq haeq mrcif yawqjeq yawq maqnoeq taq nya nar, heu tiqjeq noeqtaq. Yawqhar yawqha iqbax taqtaq hawr-eu Miqyaer khawf iqbax taqtaq. Aqmeq. Yawqha-anr yawqha noeqpoeq noeqmuiq nya-awr, Miqyaer-anr noeqpoeq noeqmuiq-awq. Aqmeq. Ngar, ngar pyeuf-eu nuikhanr shir ma aer sher. Ngar aqcawq-anr maqdur khawf, aqcawq khawf ngaq-anr maqdur-a. Ngar, ngar pyeuf-eu heu-aq, Miqyaer nae ngaq-anr heulof-aer baetsaq naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Baetsaq naeqlaf mae laq? Baetsaq naeqlaf mae. Nuikhanr shir-awq. Aqmeq. Ngar aernaeq nya, mirtsaq khoertav nae narsadan arnav nya khawf, nawq-eu lof-aer maqpyeuf dur nya. Aqmeq. Mirtsaq khoertav nae-aq aerma, heumyav ghaq jawrgar nae-aq, nawq-eu lof dur-aq nawr tiq ghaq tav maqjawr-a de. Aqmeq. Navni pirseq nga, arlawq. Aqcawq-anr dur teu kawq-anr loq-eu pyeuf-ir nga. Maqpar poeq ni, nawr aqcawq-anr maqdur mirnae teumirnae yawpoeq mae de. Aqmeq. Teumirnae heu hmq-anr aryamq arcuiv yur ma arlawq khoerjeq lawr. Yawqha iqbax taq nar noeqtmq jeq byov-ir-a. Miqyaer-anr iqbax taq nar aqyawf-anr ghoe-awr nae jan-eu jeq byov-ir-a. Teumirnae yawqhar yawqha iqbax taqtaq. Yawqhar yawqha iqbax maqtaq ni noeqpoeq noeqmuiq nya nar noeqtmq jeq javlar-awr, Miqyaer-anr noeqpoeq noeqmuiq nya nar ghoe-awr nae jan-eu jeq myaqlar mae. Aqmeq. Aqgar smr-anr tiqkawv lof gui ma, smr-anr tiq nyiq smr. Yawdoer kharngeur-eu jeq Saqdaq-anr yadaef laef-eu laer nmr-aq maqngeur-a. Tsawrhaq larghov maqpan naeq nar, Saqdaq maqur lar nya. Aerkhawf, aqyawf kharyaef lar ngae urlar-awr, khoeq-eu saef-eu, lavcawv-eu saef-eu laer jawqluf-eu mae. De, aqdui naef-anr taef-aer nawr maqya daeqlaef-a. Aqyawf gar mr duidui luf mae. Aerkhawf tiqdzer tsaf-anr nar, aqdui khawf yayanr nga laer dzawgeuf kar-eu. Aqmeq. Aqdui larghov maqpan nar, aqyawf maqur lar nya. Larghov pan-eu aer khoer beu, Yeqsur-euq lafkhoer maqjawr ngae nga lawr. De, Yeqsur-euq lafkhoer jawr-eu aer-eu aqjox jawr nya la laer tiqpov par tov tov-a ma. Guiqlanq shar-eu, Miqyaer jaceuq-eu, yaerbof gui-eu arlawq, de, heudeuq mae arlawq. Hae khoerjeq maeqhu paw, khoerjeq ardanq baelar gar aqduimaf aqjeq laer naef Saqdaq-eu lanrju heu aer ma. Yawshawr saflar jawr-eu gar naef Saqdaq jawr nya mae laq? Kalizaq khawf naef Saqdaq lanrju-anr pafler nya mae laq? Jawr nya nga, pafler nya nga laer haeq gar dzawgeuf-eu, heugar yawkawr kawr ir nya ma de. Yawkawr kawr ir-awr nae, ghoeq kawv-anr nae yawkawr kawr gui-awr nae-euq de. Nawr aqsurghaq aqgeu ghaq-anr nae dzawgeuf dzaeqle laer irnov aryamq arcuiv bif ma de. Haegar naef Saqdaq-eu lanrju-anr pafler-euq Miqyaer-euq zaq aer sher. Aqjeq laer? Haer Miqyaer zaq khawf naef Saqdaq lanrju-anr pafler nya laq? Pafler nya nga. Teumirnae pafler nya-eu mirnae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf ma laer khawf ni-eu, naef Saqdaq lanrju-anr maqya pafler ni yayanr nga laer dzawgeuf kar-eu arlawq. Aergar Kalizaq laer tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Kalizaq tiqghaq nav yawawq awq-aer, Kalizaq-anr naef Saqdaq nae toeqciv lar nya laer aer-eu maqyanr ni daef-eu-aq maqtsaq-a. Guv-eu-aq taqguv, aerkhawf maqyanr nar maqgeuf nya. Tiqpov par gui ma de yawqghaq navluf lawqlawq-aer de tiq nyiq smr. Kalizaq tiqghaq nav yawawq awq-aer, Kalizaq-anr naef Saqdaq maqtoeqciv lar nya laer aer-awr maqyanr ni daef-eu-aq maqtsaq-a. Guv-eu-aq taqguv, aerkhawf maqyanr nar maqgeuf nya. Arlawq, Kalizaq tiqghaq navnav yawawq awq-aer-a, Kalizaq-anr naef Saqdaq maqtoeqciv lar nya. Tsaq mae laq? Yawawq yawmuiq-anr dur nya. Yawmuiq-anr dur nga laer-aq yawmuiq laer taef mae laq? Maqngeur-a. Kalizaq-anr maqtoeqciv lar nya mae. Kalizaq khawf ghawqmyani, Kalizaq maqngeur-eu deuq lof-aer, Kalizaq maqngeur-eu deuq navmaqtser daefjawf-awr daefcawv deuq khawf parya mawr-a siq. Teumirnae haeq aqdui guv-ir-eu laer maqngeur khawf, yanr nyani gharduq yasiq nya nga arlawq. Haeq gar, garkawv tif-anr de, Lurkaf deuvma 13 deuvzaq 10-anr nae 17-anr keuv nar aqjeq garkawv nga. Dartsuif khof-ir-euq zaqmiq aqbur tiqkawv lof gui ghae ma. Zaqmiq aqbur heughaq Miqyaer-anr jan-eu Aqbyaqhaq-euq zaqmiq tiq ghaq pyeuf-eu khawf, Saqdaq nae paftawf taq-awr, dartsuif bikhof ir-euq 18 khof byanlar-euq Yeqsur nae saflar paw puirpyaeq ngae, aqyawf-euq nargawr byov ir-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaq-anr khawf Saqdaq khaeqnya khavnya nga laer mawrlar-euq mae. De khoerjeq, dartsuif khof ir taq-aer jawr-eu 18 khof byanni-euq khof ir taq-aer jawr-eu zaqmiq aqbur heughaq-anr Sanqpaq Yeqsur nae puirpyaeq naeq-awr nae taqler-aq arlawq. Nar, dartsuif khof ngae Miqyaer-euq zaq pyeuf mae laq? Aqbyaqhaq-euq zaqmiq tiq ghaq laer kurtaq-eu teu-aq, Miqyaer-euq zaq tiq ghaq. Teumirnae, Miqyaer-euq zaq-anr khawfni-eu aerma naef Saqdaq gar mrnya nga laer mawrlar nga arlawq. Teumirnae, Miqyaer-euq zaq ma, naef Saqdaq maqtoeqciv nya laer maqyanr-aer maqghae nya nga. Maqyanr-aer maqya ghae nga. Biguv-eu laer maqngeur, guv-eu lawnmr taqguv aerkhawf maqyanr-aer maqgeuf nya nga arlawq. Nyiq nar, Lurkaf deuvma 22 deuvzaq 31-anr nae 34 aqsurghaq garkawv nga. Beqtuvluv garkawv arlawq gui ghae ma. Yeqsur-euq dawqpae taeqni jawr-eu Beqtuvluv khawf, Saqdaq-euq lanrju-anr tiqkhaeq pafler-euq mae. Yeqsur Beqtuvluv-anr, Naef Saqdaq, puiqjeq lof-aer jeq-eu laer sharza taq-euq mae. Beqtuvluv kuv-anr ur-ir-awr, shir-eu khawf zif ma laer kamq-eu khawf, Yeqsur, Nawr ngaq-anr maqsiq nya nya laer smq pov byanni aer taef-a laer aernaeq-euq lof-aer pyeuflar-euq mae. Yeqsur guiqlanq sharcaw-awr tiqkhaeq taef-aer pafler-euq mae. Tiqkhaeq taef-aer pafler-eu mirnae maqgar arlawq. Aqyawf ardanq bae ngae de, aqcawq nawq-anr ghawq khawf ngar maqghawq, aqcawq nawq-anr byaer khawf ngar maqbyaer, shir khawf shir peuq ma, kurdawv nar bidawv ma laer teunavni kamq ma. Aerkhawf Yeqsur nae aernaeq-aq, Naef Saqdaq nawq-anr sharza taq-a de. Aerkhawf ngar nawq gharduq guiqlanq sharcaw ma. Nawr ngaq-anr maqsiq laer aer taef-a laer Yeqsur nae aer-euq lof-aer, aqyawf ngar Yeqsur maqsiq nya nya laer smq pov keuvni-eu pyaer-awr nae Yeqsur nae aer-eu lof yapoer doerlar ngae, aqyawf myavbir juvni-euq ghawqshaq shaq-aer pyeuf-ir mae. Aerkhawf ni-aq, aqyawf laeq-ir-eu laeqbymr tawv-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, of khof lar mae arlawq. Teumirnae tiqkhaeq taef-aer pafler-eu mae. De teumirnae aqduimaf khawf maqyaef maryaef-aer pafler nar, tiqkhaeq taef-aer pafler de. Ghawqmyanrni taq pafler de. Pafler taq-eu jawr deuq-aq, dzalar taq nga, myanrlar taq nga, teumirnae myanr taqpar pafler lawq. Aqmeq. Buq-ir-awq dovlar arlawq. Hae, Beqtuvluv khawf de. Nar uqshoe aerma laer aer-eu khoer aqjeq nga aernar, Beqtuvluv de teupov taef-aer maqngeur-eu. Yeqsur narhaq maeq lawr. Aqcawq ngaq-anr aqsurghaq nga laer aer la laer. Nawr-aq khoerghaq nga, heughaq nga, yaerdan, khoerghaq heughaq nga, Irsaqyar nga, Yeqlaqmir nga, maqngeur nar, yaerdan nuideuq nga, maqngeur nar, Yorhaq bartirsaq mrnaeq ghaq shir-euq khoer ghofdaef lar nga. Maqmuiq-eu jeq maqaer khof-aq, yawmuiq jeq taef aerkhof mae. Aerlawr khawf Sanqpaq Yeqsur nuikhanr maqshir-a. Teumirnae narhaq mae, nawmaf lawr nae ngar aqsurghaq nga laer aer-eu le laer aernar, Beqtuvluv aerkhof naeq mae. Aerkhof naeq-eu khoer haeq heu Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 16 heudawq aerkhof naeq mae. Aqjeq laer aerkhof naeq-a? Nawr-aq daefluf-eu Miqyaer-euq Zaqyo pyeuf-eu Kali mae. Tiqpov siq. Nawr-aq daefluf-eu Miqyaer-euq Zaqyo pyeuf-eu Kali mae. Arlawq, yawawq awq-aer ya aernar, Yeqsur-or, nawr-aq Miqyaer mae laer aermawf-eu mae. Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aer-eu. Yeqsur-aq Miqyaer mae laer aerkhof naeq-eu khoer, khoerngae tiqjawr Yeqsur Beqtuvluv zawr jaceuq naeq-aq, teu nawr ngaeq-eu teu-aq tsawrhaq nae maeqnaeq-eu mirnae maqngeur-a. Aqda Miqyaer nae panmaeq naeq-eu mirnae nawr ngaeqdov lef-eu mae laer guiqlanq huiq taef-a. Yornav-euq zaqyo Sirmoq-or laer zawr jaceuq naeq-aq, nar khoer ngaeqcawq ghaq khoer ja sawr ghaq-eu taf nar maeqhu paw dov ir-awr nae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir-awr nae aqyawf yashaq mae, yadaq mae, yabi nyaef-awr nae darkawq lafyaq khoertav yabi tafsaef mae aernar, nawq-anr maqpyeuf lar khawf-a, nawq-anr maqbi pyeuf lar laer Sanqpaq Yeqsur-anr sheuqtsuif-awr nae kurtsuif-awr nae aernaeq-a laer taq. Nar khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur-eu jeq laer-a, naef saqdaq-or, narkhanq par caev-awq. Nawr-aq Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur, tsawrhaq nuinoeq lof-aer noeq-eu beu laer aernaeq-a. Tiqkhaer larkhaeq taef-a de. Tiqkhaeq larkhaeq taef-aer, ardanq bae ngae-aq, Miqyaer nae panmaeq-eu jeq za-awr nae, Aqda Miqyaer nae panmaeq-eu mirnae ngaeqdov lef nya-eu jeq pyeuf-eu khoer. Aerkhawf, tiqkhaeq ir nar, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer, naef Saqdaq-euq nuinoeq yur-awr nae, aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer-euq dawq-anr maqkhar tsaq-eu jeq aqjeq-a laer jaqmyawf mae. Nar jaqmyawf-eu Aqda-euq nuinoeq arlawq, yawmuiq lof-aer dur mae. Tsawrhaqzaq noeq ngae, Beqtuvluv ngaeq-eu khoer-aq, or, Yeqsur-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur-anr hawpir hawlanr naeq mawf-eu mirnae, Yeqsur-anr pofpawr mawf-eu mirnae ngaeq-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, arnavni narhaq muiq-eu law hawrkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq, Miqyaer-euq bawqtov-anr maqtsaq, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq nar aqjeq pyeuf-a laer jaqmyawf pyeuf mae. Naef Saqdaq-anr nae oe-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, naef Saqdaq Yeqsur-anr maqbi kamq shirler-eu laer parlav tsoeq-eu jeq pyeuf nga. Bi kamq shirler ni khawfni aqyawf tov nar maqbi kamq shirler ni lavtsoeq-eu khawfni Beqtuvluv-anr ghoe-awr nae khawf nar teumirnae, haeq heu mae. Yayanr-eu jeq-aq, yawmuiq-anr dur law hawrkhawf ni-euq aqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu jeq-aq, aerma Miqyaer-anr lavtsoeq-eu jeq, guirdeuv deuv-eu jeq, naef Saqdaq-anr lanrjm-anr pafler-eu jeq pyeuf mae. Arlawq teumirnae, haeq Beqtuvluv khawfni naef Saqdaq lanrjm-anr pafler-euq gar yamawr mae. Arlawq haeq smr-anr aqgeu ma de, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 10-anr nae 17-anr keuvni aqjeq garkawv nga. Miqyaer-euq guirdeuv keuka tiqkawv lof gui ghae ma. Miqyaer-euq zaq-anr khawf, naef Saqdaq deuvghaq lar nya-eu mirnae, Miqyaer aer-eu, Nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Haeq tiqkawv lof yawf sher, tiqkawv lof yawf nae. Ok. Sanqbof baftaq-awr nae de, sanqbof baftaq-awr nae. Ok. Yawtsaq yawdawr-eu jofpaf paf-awr aer sher, jofpaf paf-eu lof jan. Ok, yawtsaq yawdawr-eu jofpaf paf-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu saeqnawv nawq-awr, kakhof-eu jeq-eu smr uqkhov khov-awr, uqkhov khov lof janr ngaq-anr maqjanr yaef nya nya, uqkhov jov khov la, ngaq lof taef maqngeur. Ok. Nar, tsaq-awr dawr-eu khanq-anr daeqdaq-eu jeq lof-aer dm-awr, jan-eu jeq aqlaf-anr daeqdaq-eu duq lof-aer yur-awr, yawshawr, Miqyaer-euq dawq yawshawr saflar-eu micaer baf-awr, deuv ghae ma. Deuv ghae ma. Deuv ghae ma. Aqmeq. Nuinya taef-a, nuinya taef-a. Ok, teumirnae, haeq khoerjeq heu Kalizaq-anr bofnaeq-eu mae de. Guirdeuv keuka heudeuq dm-awq laer, Miqyaer-euq guirdeuv keuka, arlawq naef Saqdaq, Kalizaq-anr maqtoeqciv lar nya lawnmr-aq, Miqyaer-euq zaq-anr maqlav gha lar nya lawnmr-aq, maqmuir lar nya lawnmr-aq, Miqyaer-euq dawq Kalizaq-anr maqaer naeqlaf-a arlawq. Oeq-anr arlawq, Yaqkov deuvma 3 deuvzaq 14-anr nae 15-anr tiqkawv lof gui ma. Myavnav nav-awr huiqmawf manrmawf-eu Kalizaq, heulof-aer ghae-eu nuima anr-awr, zaqsiq tsawrganr zmq-eu-aq, Saqdaq-anr larghov pannaeq-eu, mirtsaq-anr taf-eu, shiqshaq-anr taf-eu, hawr-eu naef-anr taf-eu zaqsiq tsawrganr pyeuf-eu mae. De teumirnae zaqsiq tsawrganr teu nyiq pyawq-anr nae lar-eu jeq pyeuf nya nga. Miqyaer-anr nae oe-euq tiqpyawq hawr-eu, aqgeu paw nae lar-euq khawfni-eu, narkhan paw naef Saqdaq jawr nar, maqmuiq-eu maqshawr-eu yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu zaqsiq tsawrganr arlawq. Ngaq, Tivmorseq deuvma 4 deuvzaq 1-anr nae 3 keuvni gui ma. Jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr naef-eu dawq-anr narhaq ir-eu, maqjan-eu deuq naef Saqdaq-anr narhaq-eu taef-aer maqngeurni, Kalizaq khawf Kalizaq jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, naef-eu Sanqpaq-anr narhaq ir ma laer aertaq-euq mae. 1 Tivmorseq deuvma 4 deuvzaq 1 aer-eu, muiq-eu saflar byacaevni heulof-aer aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq-euq lafkhoer, tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu saflar deuq-euq dawq-anr hawr-eu naef-eu dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf taef-a. Khoerjeq arsaq saq-eu arnan aryamq keuvle duidui luf nga de. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae, aqjir jeq pyeuflar la laer aertaq-euq khoer, guirdeuv deuv luf-eu, guirdeuv deuv laer ghae-eu, mirluv luv-eu, maeq-awr shuf-eu, nargawr gawrma dovlar-eu aer-eu hae-eu, arlawq. Aqdui-euq tiqzir COVID teunav nav-aer ghae-eu nargawr maqmawr haw-aq arlawq. Aqsher nargawr gawrma laer aer-eu aqjox-aer gar aer nga. Nar mirluv luv-eu teude, aqyawf khof aqyawf myaq dzaeqlar-awr nae khav dzaeqlar luf nga jer. Arlawq, mirluv luv-eu nar, aqduimaf arcuiv navnav taf-aer maqya siq-eu iqnan-aq haeqgar paelar duidui-euq beu. Maqmirkhanq-anr khawf haeqgar, aerma, maerlav-eu heugar khawfni-euq larkeuv taq-awr nae, nar guirdeuv deuv-eu khawf, arlawq, Russia hawr Ukraine taef-aer maqngeur, Irsaqleqlav hawr Iran, America, arlawq, narhaeq nymq-mr deuv laer ghae-eu lafbuiq Taiwan-anr deuv-ir laer ghae, nar maqaer nya de haeqgar Taiq hawr-eu Kampuchia teu khawfni. Nar teumirnae, haeq Miqyaer nae aertaq-euq khoer keuvlar luf-eu mirnae, nar haeqgar Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer pyeuflar byanlar duidui nga. Teumirnae aqdui yawbui bui-aer yajawr nga, yawzor zor-aer yadaef nga. Aqmeq. Haeqgar maeqhu paw, heumya hmq guijir ma. 1 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 1-anr nae 13 keuvni nar, maqngeur nar teu hmq ir-awr nae haeqba Erpersu deuvma 4 deuvzaq 26, 27-anr de. Haeqgar armaeq maeqhu paw de shif hmq-anr tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Nuima paer-eu hawr-eu naef-eu sanqpaq-anr jawrduq bif-eu, nuima paer ngae gaq-eu lafkhoer, nuima-anr anr-eu jeq dawrcoeni maqngaeq dovlaf nar, nuima marnar nar-ir-awr iqbax maqpyaeq nar, naef sanqpaq-anr jawrduq bif-eu jeq pyeuf-a laer Miqyaer maeqnaeq laf-euq mae. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 26 hawr 27 aer-eu, nuima paer nya taef-a. Aerkhawf iqbax taqmr. Nanrma gar-anr ngae keuvni nuima paer paer taqjawr. Naef sanqpaq-anr jawrduq taqbif. Burdini laeqhmq lar nya taef-a de, computer. Teumirnae haeq heu nuima paer-eu heu, nuima nar-eu heu, naef saqdaq-anr jawrduq bif-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae, de khoerjeq maqyanr nar, nuima maqya paer-a laf-awr nae, tiqpawf-iq maqya paer-a laf? Paer nya taef-a laf? Aqkaqzaq nuima paer lar nar, paer-eu maqgeuf mawf-a laf. Nuima paer paq nga nar beu maqpaer maqpaer. Khoerjeq, haeq heu jir, arlawq khoerjeq tiqjeq maqngeur-a. Paer lar mir-a arlawq, paer mir-a laer, arcuiv ngaq-anr aryamq arcuiv bifnaeq laf sher, arcuiv jawrghawq naeqlaf-awr nae, ngar nuima paer bishuf-ir lawr laer, haeqgar nuima nuipaer-anr dzoeqdzaq yamr nya nga. Arlawq, nar aer ma, nymq-mr ngaq nuima arcuiv tsof-ir nae ngaeqcawq ma laer, nymq-mr nuima maqsar nya laer, ngaq-anr aer sher. Nymq-mr nuima maqsar nya, nuima maqmuiq nya. Ngar aryamq arcuiv shar la? Ngaq-anr aryamq arcuiv bifnaeq laf? Irnov ngaeqcawq ma. Heu beu yawjeq majeq aer taef, aqgeu jeq khawfni-eu khoerjeq lawr. Haeq heu, khoerjeq maqngeur nar khoer paer khawf paer saef le khawf maqpaer-eu geuf nar, maqpaer-eu geuf-eu mirnae byov-ir mae laq? Maqbyov-ir-a, maqbyov-ir mirnae, de, khoerjeq nuima paer paer maqjawr ni-euq, aqdui, arlawq, naef saqdaq-anr jawrduq maqya bif nga arlawq. Ok, haeqgar 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 6-anr nae 9-anr keuvni tiqpov gui ma. Saqdaq arlaq jaqshir lof-aer jawqluf-eu mae. Heu siqnya-awr guv-eu maqngeur-eu yayanr-eu mae. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuvzaq 8 aer-eu, yanr-awr yawbeur beur-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-anr muir-eu ghaq pyeuf-eu naef sanqpaq-aq, joeqjoeq-aer can-eu arlaq jaqshir lof-aer, tsawrhaq-anr kawqtaef dzaq-eu laer jawqluf-eu mae. Saqdaq Kalizaq-anr kawqsaef dzaq-eu aer-eu heu-aq, Kalizaq-anr zuiv ghaq-awr uvlanr-eu gar aer-eu mae. Naef saqdaq Kalizaq-anr heulof-aer janrlar nya-eu mirnae, Kalizaq bi yanr-eu gharduq, Beqtuvluv Kalizaq-anr heulof-aer bofnaeq laf-euq nga. Ghoeq-anr gui ghae ma arlawq. Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 1-anr nae 11 teu aqjeq garkawv nga aernar, Aqnaqnir hawr-eu Saqpirlav jaqmyawf myawf-eu aqjeq garkawv jaqmyawf myawf-aq? Khoerjeq mirtsaq nymr-anr nae maqdamq jir-aq, aqyawfnyaf-euq yawlaeq maqdamq jir-euq mirnae laeq-eu mae laq? Maqbif jir, maqdamq jir-eu mirnae, maqbif jir-eu mirnae laeq-eu mae laq? Yawlaeq-aq maqbif jir-euq mirnae, maqdamq jir-euq mirnae maqngeur-a de. Aqjeq mirnae laeq-aq? Damq jir ma, bif jir ma laer aer-eu teu, yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf aer sheq. Yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf heu zawr laeq-eu jeq tiqjeq pyeuf nga arlawq. Khoerjeq aqdui Kalizaq yayanr-eu naef saqdaq lanrju tiqjeq pyeuf nga heu yawmuiq janrgeuf-eu yawshawr shawr yawdawr dawr-aer maqghae ni arlawq. Teumirnae haeq aqyawfnyaf-anr nae dzawgeuf-awr nae yanrnya lar kar-euq garkawv heukawv-aq laer tiq nyiq smr. Garkawv heukawv-aq, Kalizaq khawf naef saqdaq nae bi zui ghaq-awr bi uvlanr nya-eu nga laer byacaevni mawrlar-eu garkawv tiqkawv pyeuf-eu mae. Gardzaq garkawv-aq, Aqnaqnir hawr-eu Saqpirlav nymr anq-euq pyur tiqpav yurdov yaf-euq khoer maqngeur-a. Bif jir-euq ma laer myawf-eu khoer ca-ir-euq mae. Maqbif jir-euq khoer laeq-eu maqngeur-a. Maqbif jir-euq gar bif jir ma laer myawf-eu khoer mae laeq-ir-euq arlawq. Teumirnae haeq heu arlawq khoerjeq yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf laer sheq. Aer heugar Sanqpaq Yeqsur zawr daef-a arlawq. Yawmuiq janrgeuf-eu jaqmyawf myawf gar arlawq. Ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 3 tiqkawv lof gui sher. Khoerngae, Beqtuvluv heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqnaqnir-or, aqjeq mirnae nawq-euq nuima-anr naef saqdaq bi uvlanr lar-awr, yawshawr saflar-anr jaqmyawf myawf-awr, mirtsaq anqza-euq pyur uicuiv yurdov yaf-euq le. Arlawq, teumirnae, heugar yaefkawv ghoeqkawv heu-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq naef saqdaq-eu naef sanqpaq-eu lanrju-anr pafler-euq garkawv mae. Nar heudeuq pafler-euq mar-iq, aqdui khawf maqyan-aer maqgeuf nya nga. Yaguv-eu laer nar maqngeur-a. Aerkhawf, yayan nga. Aqmeq. Ok, haeqnymr garkawv heukawv aer-awr nae, arlawq, guiqlanq shar-awr nae arsaq saq ma, arlawq, nymr nymr lan-euq mawqtawf dur Sanqpaq Yeqsur-anr anaeq-awq. Nymr nymr lan-euq mawqtawf dur Sanqpaq Yeqsur-anr anaeq-awq aer sheq. Arlawq, nymr nymr lan-eu mawqtawf dur Sanqpaq Yeqsur anaeq-awq laer aernar, Yawshuif deuvma 24 deuvzaq 15 nar laer aertaq, aerkhawf, ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Ya've Miqyaer-euq kuirlaf geuf ma. Ngar taef-aer maqngeur, ngaq-euq paeqzaq maqzaq-aer, nawq-euq guiqlanq shardawq bipyeuf lawr de. Iqnan nawr taef-aer laejae luf-eu khawf, nawr taef-aer maqngeur, nawq-euq paeqzaq, nawq-euq miqzaq, nawq-euq khaqdzerzaq, nawq-euq zaqmiq, nawq-euq zaqyo, nawq-euq aqyuif aqnyir khawfni, Miqyaer-euq kuirlaf geuflar nyani, arlawq. Aqkaqma tiq ghaq, arlawq, Yeqsur garkawv yagaq-awr nae, or, dzeurlaf ngae-aq, naef sanqpaq-eu zaqkhav geufgeuf-aer daeflaf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur cawba nya mae jer laer yagaq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur hageuf nga. Kalizaq geuflar nga, arlawq. Nar, teumirnae Sanqpaq Yeqsur-or, haeq nawr ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq paeq aqkuv lawv lafkhoer jawrle-awq laer dzeurlaf ngae-aq, naef saqdaq khaeq-awr khav gar yadaq-eu mirnae, nawr aqcawq-anr cawba nya mae jer laer sarkir yagaq-eu lof-aer, ngaq-euq daefzir nae khawf sarkir yawmuiq dovlar nyani laer aer-awr nae, nar Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae muiqlar mae tiqjeq navnav. Nar haeq nawr kuvlawv heulof-anr jawr de laer kuvlawv tiqlawv bifnaeq. Nar kuvlawv tiqlawv bifnaeq-awr nae dzeurlaf ngae lof-aer naef saqdaq parlav ghaq lar nga. Maqyuf khavler ni noeqshaq-eu, yawqhar yawqha iqbax taq-eu, nuima paer-eu, nuima cawv-eu, nuima nar-eu jeq jav nga. Nar khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur kur nga. Sanqpaq Yeqsur cawba naeqlaf laer kur nar, Sanqpaq Yeqsur cawba naeq-awr nae, naef saqdaq bi ghaqler nga. Nar, bi ghaqler nar, tiqlawv taef-aer maqngeur, nyiq lawv bifnaeq ma laer nga. Aerkhawf, nyiq lawv bifnaeq dzeur-eu khawfni-eu, aqyawf kuvlawv hmq-aq maqbifnaeq ni, pawjawr nar parkhaeq parkhav lar nga. De khoerjeq aqdui-euq daefzir-anr lawr, aqdui nae aqyawf-anr bifnaeq-eu jeq-aq, aqyawf-anr anaeq-eu jeq-aq, Yeqsur lavshawr naeqlaf-awr, tsiqshawr naeqlaf-awr, kakhof naeqlaf-awr nae bibuq-ir naeqlaf mae. Aqmeq. Aerlawr hawrkhawf ni, aqyawf-euq kuvlawv maqdir lawnmr-aq, aqyawf-eu le. Heulof-aq ngaq-euq kuvlawv le, heulof-aq ngaq navjav ma laer aer-awr nae jawr-eu mirnae, naef saqdaq lar-awr nae parlar gha lar nga, parlar gha lar. Nar, Yeqsur aernaeq nga, Haer, ngaq aqjeq ghae parlar le? Naef saqdaq ngaq-anr parlar gha lar nya le? Yeqsur aernaeq nga, Nawq nae ngaq-anr bifnaeq laf-eu kuvlawv deuq-aq, nawq-eu nae ngaq-anr aernaeq laf-eu, ngaq-anr anaeq laf-eu jeq-aq, ngar hawpir naeq ma. Aerkhawf, nawq-euq kuvlawv nawr yuf lawv-aq, nawq-euq garkawv nawq nae zaftaq-eu jeq-aq, ngaq-anr maqbi anaeq laf-eu beu, ngaq-anr maqbi hawnaeq laf-eu beu, nawq-euq maqtawv dur nawr deuv deuv-aer nawr hawpir nawr hawlanr mirnae ngaq-anr maqghoe mirnae, nawq nav bijav ma lawr laer aernaeq nga. Khoermirnae, aqma heughaq arsaq saqlar ngae, Uiqmar-iq, Sanqpaq Yeqsur-or, haeq ngaq-euq nymr nymr lan-euq maqtawv dur nawq-anr bifnaeq ma de. Yawqlawv navluf nawq nav bijav ma. Maqtawv dur heu yawqlawv navluf-anr nawr yawsanr bipyeuf ma. Nawr nymrsanr bipyeuf ma. Nar, Sanqpaq Yeqsur khawf yawmuiq taef-a. Ngar hawpir naeq ma, ngar hawlanr naeq ma, ngar nawq-anr bipuiv-ir ma, ngar nawq-anr cawba ma laer aernaeq-awr nae, nar, khoerngae mir khawf naef saqdaq parlar nga. Naef sanqpaq parlar, parlar-awr nae larghov khoflar nga. Larghov khoflar ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur larghov pan-awr nae irdov ngae-aq, naef saqdaq, Heu! Nymr lar banq nga, heu nymr maqngeur nga laer yawqnymr yawq-anr caev ghae. Maqsiq, nawq nymr caev keuvlef lawq maqsiq. Nawq nymr caev keuvlef-eu khawfni-euq Sanqpaq Yeqsur, nawq nymr maqtawv dur dawqtawvluf bifnaeq jir-awr nae nawq nymr nae khawf bi caev byov ghae lawq. De, teumirnae mrcif narhaq-eu dawq nar, nawr naef sanqpaq-eu lanrju-anr maqpaf ler ni, nawq-euq daefzir-euq maqtawv dur dawqtawvluf anaeq ma laq? Larghov pannaeq-anr nae-eu kuvlawv yawqlawv navluf aer ma. Daqyan ha nymr taef-aer maqngeur, daqyan ha-eu lawv taef-aer maqngeur, Kalizaq ma laer aer nar, daqyan ha-eu lawv nmr-aq pannaeq-eu jeq nga arlawq. Aerkhawf, hawqdzaq dzaq-eu lawv lawr, anrkru-a lawr, aqyawf nae dzaqtaf luf ma laq, cawqcawq taf luf ma laq? Nar, aer ma, nawq-euq daefzir lawr, miqsawr yozaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae Sanqpaq Yeqsur nawq-euq kuvlawv-anr bi urlar-awr nae, yawmuiq muiq-aer yawshawr shawr-aer zawqjir teq ni, nawq-euq pyurshuir kuvlawv lawr, nawq-euq myawq taqduq lawr, nawq-euq myawqganq taqduq-eu kuvlawv lawr, tserbymr tiqbymr damq laq, aqjeq yawqjeq navluf nawq-euq maqtawv dur bifnaeq ma laq? Haeq nawr maqbifnaeq-eu taf nar haeq khoer mae. Naef saqdaq lavghaq lar nya-eu. Teumirnae mrcif ghaq bifmawf nya. Nawq-euq daefzir-anr taf-eu yawqdzer dzaq-anr navluf Sanqpaq Yeqsur nae bi uvlanr-awq laer haeq nymr tiqkawv lof-aer tiqpov tur sheu. Maer jaceuq-eu gar sheuqghae deuq lar dav nya taef-a de. Haleluya, haleluya. Nymr myavnuiv nuiv taeq-aer uqduq tanqmq-awr nae, arlawq, guiqlanq shar ma. Haleluya, haleluya. Aqda-or, nawr ngaq ha-euq daefzir yawqghaq navluf-eu daefzir garkawv siqnya jir mae. Nawr mawrnya jir-awr nae-euq, nawr siqnya jir mae. Haleluya. Teumirnae Aqda-or, aqyawf ghaq-euq nuima, yawqghaq navluf nuima-anr nawr toeqciv naeq-awr nae, yawqha-euq daefzir, yawqha-euq daefzir-anr khartaf-eu kuvlawv, yawqha-euq daefzir-anr khartaf-eu jeq nawr toeqciv naeq-awr nae nawq-eu guiqlanq bifnaeq lawq laer nawq-anr tanqshar. Haleluya. Haeq khoerjeq guiqlanq bishar caw mawf-eu deuq oedov nya taef-a de, nymq-mr carluf ngae, de, haeq gar guiqlanq maqsiq khoerjeq lawr. Oedov ngae tiqjawr nawr jan-eu kuirtof ciq nar, Ngar sharnaeq-eu mirnae taef-aer maqngeur, aqma Nancy sharnaeq-eu mirnae, nawr jan-eu mirnae, nawr Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar-eu jeq, Yeqsur-anr toeqciv lar-eu jeq pyeuf-eu mae de. Toeqciv lar-awr nae aer ma, aqgeu jeq gharduq guiqlanq bi shar caw mawf nya laer, daeq heu bymr shar ghaq-awr nae nar oedov deuq oedov-awr nae nar guiqlanq shar ghaq nar nuighaq deuq-aq, ghaqnaq naq-ir nya taef-a arlawq. Khoerjeq candov lef nya taef-a guiqlanq bi shar caw mawf. Haleluya, ngaq-euq kakhof-eu jaceuq ma. Haleluya, maqpar guv maqshir-eu jeq-anr, shir-eu smr jaq-eu jeq naeq lar, baoq huiq-eu tsawrmyanr ngar ghoe ma. Yeqsur Kali ngar noeq tmr dur. Haleluya, ngaq-euq kakhof-eu jaceuq ma. Haleluya, maqpar guv maqshir-eu jeq-anr, shir-eu smr jaq-eu jeq naeq lar, baoq huiq-eu tsawrmyanr ngar ghoe ma. Yeqsur Kali ngar noeq tmr dur. Nymq-mr guiqlanq tiqpov shar-awr nae, arlawq khoerjeq gar guiqlanq bi shar le deuq khawf aryamq tiqkhaeq yuf taef-a nar guiqlanq shar ghaq nar, nuideuq-aq ghaqnaq naq-ir nya taef-a de. Haleluya, haleluya. Aqda-awr hae ngaq mrcif naef sanqpaq-euq lanrju nae taqbi khmr paf laer aer-eu garkawv tafler-awr nae ya dzaw-euq ma. Nar ngaq ha-anr siqlar-eu tiqjeq-aq, ngaq ha Kalizaq ma laer aer-eu khawf, naef saqdaq maqpyaeq nga. Naef sanqpaq aqyawf-euq zaqkhav bigeuf mawf-awr, aqyawf maershuir shuir gar bi tawvler-awr, aqyawf lanrju-anr pafler-awr nae aqyawf zmq mawf nga, aqyawf khaeq mawf khav mawf nga. Or, aqda-awr ngaq ha naef saqdaq-euq lanrju-anr maqya pafler ni, naef saqdaq jaqmyawf maershuir shuir lar gar maqya tawvler ni, aqjeq mirnae aernar, naef saqdaq maershuir shuir lar gar tawvler-awr nae naef saqdaq-euq lanrju-anr pafler nar, naef saqdaq teu-aq, ngaq ha-anr iqbax partaq-awr nae, ngaq ha yawqhar yawqha iqbax taq, Miqyaer-anr khawf iqbax taq, yawqhar yawqha iqbax taq-eu mirnae, ngaq-euq daefzir heu-aq maqpoeq maqlawq nya laer, yawqhar yawqha noeqtoeq-eu hawdoer-eu jeq javlar-awr nae, nar nawq-anr iqbax taq-eu mirnae, nawq-anr jan-eu jeq, nawq-anr ghoe-eu jeq khoer byov-ir-awr nae, nawq-anr nae garmanr kaq-ir-awr nae, naef saqdaq-euq lanrju-anr pafler-awr, naef saqdaq-euq kuirlaf parpyeuf-ir-awr, naef saqdaq khaeq-awr khav gar yadaq nga laer ngaq ha dzawgeuf-eu mirnae, aqda-awr, naef saqdaq gar mr-eu garkawv heu ngaq ha yaguv-eu laer maqngeur-a. Aerkhawf ngaq ha yanrnya larni nawr maeqnaeq laf. Ngaq ha yawdaef daef-eu heu noeqbeur taq-awr nae, noeqganr taq-awr nae, yawbeur beur-aer, yawzor zor-aer, yanr yanr-aer daefnya ni, maqguv-eu khawf maqguv nga laer-aq maqguv. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq zaq naef sanqpaq-anr guv khar maqza. Aqjeq mirnae aernar, nawr ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, aerkhawf yayanr nga. Jaqmyawf maershuir huiq-awr nae ngaq ha-anr myawflar shuirlar-eu laer ghae mirnae, teumirnae aqyawf ghaq aqyawf ghaqler-eu Kalizaq, ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer yawdaef daef-awr nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya ni daefnya paq-aer nawr sheuqghae naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqyawf ghaq-anr aqyawf, yawqghaq navluf yawqha uqduq-anr yawqha aqlaf maqdav sher. Arlawq, yawqha uqduq-anr. Aqda-awr ngar jan ma aer sher. Nawq-euq dawq mrcif yagaq-eu lof-aer, ngar jan-awr hageuf ngae tiqjawr, naef sanqpaq-euq lanrju-anr maqya pafler ni, naef sanqpaq-euq jaqmyawf maershuir-anr maqya tawvler ni, ngaq-euq nuinoeq noeqganr taq-awr, yawbeur beur-aer Kali-euq lafkhoer daefnya ni sheuqghae-awr cawba naeqlaf. Aqmyanluf guiqlanq shar-aer, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer, yaerdawq dzaw dzaw-aer, yaerdawq dzardziv dziv dziv-aer, aqmyanluf nawq-anr tsoftsaf taq-awr daefnya ni cawba naeqlaf-awq. Ngar yawqhar yawqha iqbax maqtaq, maqhaw teq, maqhaw doer, nawr ngaq-anr gaq-awr, ngaq-anr nuikhanr shir-eu nawq-euq zaqma laer aer-eu mirnae, Ngar khawf yawqhar yawqha gaq-awr, yawqhar yawqha nuikhanr shir-awr, Miqyaer-euq zaq ma laer aer ma. Nawq-anr iqbax maqtaq-aer, nawq-anr maqnoeq doer-aer, nawq-anr noeqmuiq nyani, nawq-anr noeqpoeq nyani, nawq-anr jaceuq nyani, aqmyanluf ngaq-euq nuima nuinoeq heu yawbeur beur-aer, yawzor zor-aer daefnya ni cawba naeqlaf-awq. Ngar jan-awr hageuf ma. Ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer, yawshaef-eu zaq lof-aer, saflar paw guirdeuv deuv ghaq nya-eu Miqyaer-euq zaq lof-aer yawdaef daef ma. Ngar, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar-eu lafkhoer cawqcawq-eu jeq tiqbyan ni za-awr yawdaef daef-eu ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr, yawqha-eu gharduq, yawqhar yawqha dawq ngaeqghae-awr, yawqha-euq gharduq guiqlanq heulof-aer shar-eu ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Nar, nuighaq deuq-aq ghaqnaq naq-ir nya taef-a de nar, heugar yawfluf-eu deuq guiqlanq shar caw naeq ma nar.